Ẹ ne ọ ti mẹ o, e do wa die owa, ne ọ die owa. Ne ọ die owa. Ẹ ra sokpan, ẹ ra sẹ evbare, ẹ ra sẹ igho. Efun nọ, ẹ ke efun ni lo, ẹ ma. Mẹ fun le, wo le, na vbe khian. Sato. Ma ye. Wa miẹn una de bu sẹ ka gban mwẹ. Ye I wa rre emwa na, ne I wa je wa sẹ mwẹ, I wa ru ne egbe emwa na. Ọghe ọtẹn mwẹ ne okhuo nọ. Ne ọ la ẹvbo ebo kẹghe ne I wa dee, vbe fian gbua. Vbe fian gbua, eni ya fẹfẹ, e wa mu emwa na. Ẹ ra sẹ evbare, ẹ ra sẹ ukpọn, ẹ ra sẹ nọkpa. Avbe ne ọ te a rrie ẹvbo ebo ne uwa ya fẹfẹ vbe a ma, ẹ rrọọ vberriọ ni. E school fees nọ, ẹ miẹn igho rhiẹnrhiẹn wẹ na ya sa. Ọse mwẹ vbe ẹdẹrriọ ọghe Osazẹ. Ọtẹn ne okhuo nọ kpa, ọ ma sẹ ukpọkpa, ọ bọ owa okaro. Ne ukpogieva ọ bọ khian na. Ikpẹdẹ nẹ ne ọ gberra mwa, iran gbolu. Iran gbolu, na vbe te ya rẹn ọzọ vbọ. Iwẹ ne iran te vbe rhie mẹ, iran ma rhie mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ne uwẹ ta na mwẹ, ma te to ghe. Ẹre imẹ vbe ru ẹre ne imẹ ru ẹre imẹ, ọ sẹ wẹ na mwẹ. Sokpan okpia khian i wẹ ẹre. Ha, ne ọ wa mobọ ya kpa mwẹ odin na wẹ, a mu ẹre la ẹvbo ebo ọghọe. Okay. Ọ ma sa ne madam. Ovbi iye mwẹ ọ muẹn, gba mwẹ ne ọ ghẹ gbe mwẹ, ne u sẹ ẹsẹ mwẹ, ne I ghẹ mu mẹ evbare vbe obọ uwa mwẹ. Ọ na muẹn. Sokpan, ọ na obọ nẹ nian, a si ẹki ẹre, ẹki ẹre ma mwẹ rhurhu. Te a ghi kpolo kue na kpolo na, ọ na ma. Ye, eni na ya fẹfẹ na wa ta na, obọ uwẹ ẹre ọ nọ. Ọ ya rre obọ mwẹ yẹ? Obọ vbọ jeje. Vbe ọ ya rre obọ wẹ, wẹ vbe wẹ ne u vbe khian ladian, ne u vbe khian ladian ne ọmọ. A i lo vbe ye ukpo, te iyi ta lo. A i lo vbe ye ukpo, te iyi ta lo, ye. Rhunmwuda, mẹ miẹn emwa ni bun, avbe ọse ni bun, rhunmwuda, I te iran rre ẹvbo ebo, vbene iye iran khian ne iran. Ọ ghi e pastor nọ, ọ ghe ọbo nọ, ọ gu iran gba ya, ọ wẹ wẹ kpa yan owa rre, ọ wa tota emwa, Osanobua wẹ, Osanobua wẹ, Osanobua wẹ. Osanobua ya wẹ na ya rẹn na. Ghe owa nia, a ma miẹn evbare sin yan. Agbọn ya fẹfẹ a mu ọmwa egbe, owẹ rre ẹvbo ebo, ọtẹn mwẹ rre ẹvbo ebo, ọtẹn mwẹ rre ẹvbo ebo. Ye egbe ya wa wẹ mẹ o. Ẹkpa ẹmwẹ ọ wa kue a khian sẹ, a ma ya na te ye vbọ, ọ rre odọ. Ẹmwẹ ne u vbe wẹ rẹ wa te rhie wẹ. Gu mwẹ gẹgẹ la owa. La owa, talẹ mwẹ gbe, talẹ mwẹ ye wẹ gbe. La owa, igho na na o fo ẹdọkpa. La owa. La owa, talẹ mwẹ gbe, talẹ mwẹ ye gbe. A vbe sẹ owa, mẹ ta vbe ne evbare, iran vbe sẹ, a miẹn evbare agbọn yi. Sokpan na, sokpan, sokpan khian na. Ọmọ rre ẹvbo ebo, a ma miẹn evbare, ọ rre. La owa, talẹ mwẹ gbe, la khian, talẹ mwẹ gbe winna. Te ma ya wẹ winna, ma sọrọ winna. Unu sa bọla o, ne ọ gu gu ẹ. Imina ne imina ma dẹ a ma yi. Bọla o, ne ọ gbegbe gu ẹ. Ọ, agualẹ khuẹkhuẹ da. Ee, orhuan mwẹ. Ye orhuan, ẹ te mwẹ orhuan. Ẹ te mwẹ orhuan, Ivie o. Ivie. Ne u ya kpa ekhua ne sọnrọn sin, do mẹ gbe, a wọrọ wuẹ, la te Ivie mẹ. Ivie vbe ovbi mwẹ, iran gba si egbe obọ ladian ban. Mẹ wo do wẹ vbe dee, I do rhie evbare. Mẹ gha ruẹ. I ma rẹn eke ne iran ghi vbe gberra ghe na, mẹ do do wẹ na. Owẹ vbe si Ivie obọ ne na sẹ werriẹke. Han? La wo khama owẹ ne ọ si Ivie obọ. A rhe mẹ rre dia, Ivie vbe ọghe owa, vbe ọghe odẹ ne u do ruẹ. Ẹdẹkẹ wa gbe kherhe Ivie tan, ọ te fan vbe owa, ọ rre ọghe owẹ. Emwa ni gbe emwa ọkhọ na. Ọ do asọn yẹn ne ọ ma ye ghi Ivie. Emwa ọkhọ na asọn yẹn ne ọ ma ya, Ivie gha sẹ ọmwa na, a rẹn vbe junction. La owa rhe mẹ rre dia o. Unu wẹ rre ra mu Ivie ẹkun rre. Wa! Wa vbe rre, wa dei. Lare, ọmọ kene hia wa sẹ. Ọmọ kene hia wa sẹ ku wẹ ko wẹ. Amẹ iriri hia gbe Ivie, I gie tan. I gie uwa wẹ ba ya gbe uwa kẹn mẹ rre otọ. O ta. Wẹ. O ta. Ọni mẹ. Ẹ ghẹ ghere. Ẹ ghẹ ghere. Oko. Ẹ ni ẹ wa họn. Ọni wẹ. Ẹ ni ẹ wa họn. U vbe guan o. Ọ wo kan, ẹ wo kan. Mẹ wo kan. Du wẹ ẹ wo kan. I ma ye wa yan yan rhie yọ wẹ, Ivie, tama rẹn, ọnọna, tama rẹn. Do wẹ nọ, do tuẹn nọ. Ovbi ovbi ye mwẹ nọ. Ẹhẹn. Vbene uwa kha wẹ ovbi ovbi iyuẹ nọ ni, tama rẹn, wẹ ne ọ la wo wo, wẹ ne ọ die owa ẹre ya. Ovbi mẹ ne okpia na, Ọ ma he sẹ ne ọ rhie okhuo ye hie. Iran ọmwa ne ọ do hie ọha, na rhie mẹ wẹ, ovbi mwẹ rhọkpa owa ye hie. Ka bọ la wo okhuo, I miẹn ọtuẹn, ovbi ọtuẹn ni, wẹ ne ọ die owa ẹre ya, ọ ma na ye vberriọ. Erriọ ne I ya gba ẹhẹn ya gbe uwẹ. Rhunmwuda wẹ, emwi kherhe vbe marriage ovbi ne owa na wa, ne u gie na nian. Evbare kherhe ni vbe miẹn wẹ a re vbọ, ivie wa do ya gba wa la sotọ. Otọ ghe. A ya gba wa lọ ẹ. Ọ wo ta. Anọ. U ba ku. I gha lẹ stew, ọ ma lọ ye kula ivie. Mu gie wẹ. I gha lẹ ize, ọ ma lọ ye kula. Sẹ gbe wọn mẹ. Ọnuwẹ. I gha lẹ stew, ọ ma lọ ye kula. Iya igho wa vbe ne ọ ya bo dẹ ne ọ mu ẹ. Ẹ wa wẹ nọ. Ẹ ma. Ọ wẹ nọ. Awa wa. Ọ nya ye gbe o. Ọnuwẹ. Dọe o, ẹghẹ ne ghere. Nda, u ma emwi ne I rẹn. U ma emwi ne I rẹn o, ẹghẹ ne ghere o. Ọmọ kene ọ khian sẹ, gha zẹ lu uwa. Wẹ ko wẹ ne u ma wẹ eni, gha zẹ lu uwa. Wa rẹn ghe okhuo khin. Ẹ wẹ ta ban, wẹ ọ gha tu wan ghe rhiki tu ọghẹ, ọ na tu ẹban. Eri mẹ họn o. Eye wa kpokpo, ẹ a na ya hẹn mọ ẹ, u wẹ wo emẹ, otọ wa hia. Ọ yẹ. Rhunmwuda wẹ okhuo a ke do gualọ, gualọ kpe a rrie igue, u wẹ wẹ ọmọ ne ọ gualọ kẹ uwẹ. Wẹ ni kha na. Enu ma wẹ eni, ẹghẹ a sẹ. Enu ma e. Enu ma vbe wẹ eni, ẹghẹ a sẹ wa fan oko. Ẹghẹ a sẹ fan oko. Imi hẹ tama wẹ na wẹ, ivan ghe okpia, ekherhe ọkpa ẹkan wa rrie vbọ, ne a ya ye okhuo. Ofẹn okhin, eni mẹ wẹ mẹ rẹn ọẹn. Wẹ mẹ rẹn ọẹn yeye. U kere gbe. Ẹ i ta vberriọ. Eni wa kakabọ yan yi wẹ, ah, na wo wẹ, ọtẹn mwẹ ra ohuan mwẹ. Vbene owẹ wa lobọ ọkpa khian obọ ivie nian. Mẹ ma vbe miẹn ne ọ vbe ye ne uwa vbe bọtọ na, ne uwa vbe ya rhie wẹ yan wẹ wẹ. Kpọlọ wa tama mwẹ. Kpọlọ wa tama mwẹ, mẹ wa vbe ghọghọ. Ọ vbe a lobọ ọkpa, mẹ. Ẹ, u ye bọtọ, u guẹ. Na ye bọtọ. Na vbe wọ gba. Bọtọ rẹ. Mẹ bọrọ wa ba. Mẹ bọrọ pia. Ẹ ru wẹ je na. Ẹ ru je. Mẹ. Mẹ. Ina no gallant, eh, ye. Eya pẹlẹ wẹ ka dekun. Akhia. Iran gati fua kan. Akhia. Ọ ghi mẹ, ina wa rhie vbe oha, uwẹ a te wẹ. Ẹ, u na wa dia na, u do khian gada wa khian, eru khian khian. Ina lo vbe yan wẹ, u khian gada, eru khian ye. Ẹgun, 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 vbene egbe, vbene egbe ya tọn na. Now, you see, girlfriend mwẹ gha dee, na wẹ wa rrie vbọ, my brother. Igba wa rrie vbọ na. Mẹ vbe ghe girlfriend mwẹ wa vbe do get mwẹ din owa. Nọnọ owa mwẹ wa tọn na. Imẹ vbe vọli oko wa fua. Ne wẹ zẹ vbe zẹgẹ do cash owu wẹ. Ẹmẹ wẹ tu wa vbe ladian na, my brother. Wẹ ma rẹn wẹ egbe na rhie ma. Ọ ma kene u rẹn wẹ egbe na na. My brother, la ọ ye oko wa vbe, oko wa vbe wa tọn na. La o ke kpa, la o do rhie na. My brother, wẹ gha vbe wa vbe rhie wẹ normal level na. Ọse mwẹ, Soso baby, vbọ sunu, uwẹ wa fiẹlẹtẹ these days, vbọ sunu, ivbi Arabo iran guọguọ mu ye otọ nẹ. My sister, ivbi Arabo a guọguọ imẹ. Ọ ma sẹ, can you imagine? Ọse mwẹ ighẹ Adesuwa, ọ na ya fo ke boyfriend imẹ. Adesuwa, ene Adesuwa na? Ee, ne ọ wẹ, imamẹ. Imamẹ rhie emwi. Ima gba rre owa. Hey, vbọ wọ sunu ivbi iran wẹ iran miẹn? Imẹ die odaro boyfriend imẹ. Mẹ sẹ onurho. Mẹ i ghe ọmwa wẹ, ah, ah. Ene emwi na, I na wẹ, iran i vbe mu ukhua die owa. Mẹ i la owa. Vbe imẹ ke tie ma, I ke tie emwi ba ẹre. Ọ fa ru mwẹ ginna otọ nẹ. Vbe imẹ i te vbene I ghi eke. E boyfriend mẹ ọ gulẹ mu kpa nẹ. I ma i miẹn ọẹn. My sister, I no know. Ọse mwẹ ne ọse mwẹ, ọ wa rhie ma wẹ, vbene uwẹ wa zọ sẹ na, ọ wa mose sẹ na, ye egbe uẹ ya, Black Beauty for that matter. Ọ wa rhie ma wẹ, iyan kẹkan ne kia wẹ wa gbe na yi. Ẹ i ta vberriọ, iwinna kia, ẹ i tama wẹ na. Ekia don baff. Can never baff now. Ọ mẹ baff vbe uwẹ, I ru uwẹ, uwẹ gu ya gbinna ya fi ekpa. Iran, ọ vbene ọ i lọlọ ẹre ni, ọ tie u, a, wẹ i zọ izian bọ, wẹ ya tota yi ba ẹre. Wẹ te sinmwi emwi vbe obọ ma mi rhie emwi. My sister, emwi ne uwa ru, ne uwa ru mẹ na is that the advice mẹ, eh? The advice mẹ, my sister, ọni wa gualọ, rhunmwuda imẹ rẹn emwi ne I khian ru. I'm confused. Vbene I wa rre emwa na na. Ẹ o, lare, vbene uwẹ wa mose sẹ na, wẹ a i te gu ma mi rhie emwi ni, wẹ a i te gu ẹse mwẹ okpia. Emwi ne ọ wẹ irẹn, emwi ọ gha i ta wẹ, ọna emwi irẹn need ẹre. A i zọ ọkpọ because irẹn tobọ irẹn, mẹ ma rẹn, a i te gu ẹse mwẹ. My sister, wẹ, I wẹ wẹ bu ẹre ni gbe, eh? Babe, e suppose make you understand na. Understand me. I understand. Only wetin I tell you, ọ wẹ, ne u la wowo, ọse mwẹ ne ọse mwẹ, ne u zọ ọkpọ. Cause odẹ ẹvbo, iran wẹ ne ọ ma wẹ emwi odẹ da mwẹ odọ. So, emwi ya de nẹ, ọ de nẹ, ọ de nẹ. A gha i mẹ ọta ma wẹ, u yayi. So, na, a ru wẹ vbe sẹ nẹ, ne u la wowo, ne u zọ ọkpọ vbe ẹkun. Wọn, si a re ne u la wowo. Okay na. Uwẹ ma na i te zọ ọkpọ. Advice mẹ, ni mẹ i gualọ obọ uwẹ na. Eh? Wẹ wa rhie advice. Ẹ mẹ na rhie ne uwẹ na, ne u zọ ọkpọ, because wẹ khian ti, mẹ khian ti wa rre agbọn na ni mẹ do wash ma mi rhie emwi ne ọ gbe, ne ọ gbe ua ye ọmọ obọ, I i te, ne u la wowo, ne u zọ ọkpọ vbe ẹkun. Kọ, si a re, sẹ boyfriend wẹ a re, ọni advice ni rhie nuẹn, ne u la wowo, ọse mwẹ ne ọse mwẹ. Ya do sẹ egbe. Ọ ma na. Ọ ma na, kọ. Ah, advice ne ọ rhie mẹ. Abeg you. Kọ, u rrie owa? Ma họn vbe kere rrie bọ. Ẹ, u kele ta bọ. Ivie wẹ. Uwẹ na nẹ mwẹ ivie wẹ, sister. Ah, ọ ghe ne ẹmwata. Ọ vbe kọ vbe nọ yọ a. Iyayi ghe ọghe boyfriend ọ rrie. Ọghe boyfriend ọ yo. Ọ boyfriend ọ ghe. Ẹmwata ivie ghe ọgọ. Ọ ma ghe ẹghẹ sẹ na levba ọta. Ah? Ọ wa sẹ girl nẹ ne ọ kpa mwẹ ni khọn anyhow, anytime. Ọ boyfriend nẹ, abi? Ah. Mẹ do levba ni ivie ni ivie. Sister, ah, ne uwẹ na guan vbe ọna. Uwẹ mẹ ghe ewu ivie so, iran biẹlẹ nẹ vbe owa ọdọ. Ọmọmọ ivie ma ghi vbe khin. Gele sẹ rẹn ye owa ọdọ nẹ, ẹghẹ ọmọmọ. Ne imẹ a le otọ ni ivie. Ne imẹ a le otọ ni ivie, ọsẹ gẹ nẹ abi? Ẹ ma na duọn ni. Ẹ ma na duọn ni, iye lodode emwi ẹ o. Iye lodode emwi ẹ, ẹdẹ obo. Yẹtin, a wo ba na wẹ, mọmọ ẹria, ọdọ nọ biẹ ọmọ, ẹ a nọ, ẹ nọ koko ẹ. Iye lodode emwi kpa. Igba ni ye vbọ. Sister, ghe emwi ọ vbe ne uwẹ wa vbe a ta. Wẹ di ye emwi ma wọn ọghẹ nẹ vbe owa obọ. Ne ọ khian do ra rhie emwi kpa. Mọ gbe vbe uwẹ re. Ọ ghe ghe mọ ọjọ ne u rhie emwi kpa na. Ọ wẹ zẹzẹ ne u rhie emwi kpa. Ne I wa ghi vbe rre kene mẹ jira. Mẹ te a le tọn ivie, ivie aro e. Dọkita sẹ nọ iwọdọ nẹ. Erriọ wa kuche rre, do mu ne David. A wẹ ibọ na wan, ewan. Ke, ene ya ghe a tu nẹ, 6 o'clock, u sọ ku, e gate wa gbe fan yọ. Wọ́n sọ ghe a tu nẹ, gate na khuẹ mẹ. Ẹ na kọ ede mi ne le ni vie, ẹ sunu. Ẹ sunu, dọkita sẹ gẹ, mẹ gẹ. Vbe khian mẹ nẹ. Ẹ ọ ghe iran na wa tu nẹ zẹ, gate na khuẹ. Ẹgẹ la wa. Ẹgẹ. Switch off. Ye vbe de phone yọ. Ọ rre ẹgbẹ phone yọ, ọ de phone yọ. Ukpa nọ ne dia de, ọ ma de ukpa. Ọ dọ kha de battery rẹn rhunmwuda. Ivie vbe lare, etun talẹ vbe viẹ. Mẹ dẹ ẹtin na ye, a ti ye khama iye. Sugbe ne dẹ ẹtin. Nko rẹ bana khama ma ko kẹse. Ọ misbehave ma ta ladian. A ti ye o. Ọ ma here mu zan gu mẹ. Hello. Ovbi iye. Odaye. Edian ma. Ọni fi wẹ. Gbalẹ blanket ne a rre bed vba. Ma ye iwinna. Ma ye iwinna lovbiẹ. Kọ. Edian ma. Ẹhẹn, emwi ivbi ẹmwẹ ya tie. Ẹmwẹ nọ o. Ivie die owa ya, ọ wa rẹn lele idun khian. Ẹgẹ nọ. Ọ da gbe fẹn dẹ nian, ọ te wa ya. Idun ghi gba mwẹ, owiẹ ivie, avan ivie, ota ivie. Ẹnẹ ya mẹ ya khian mwa dan na khama wẹ o. A vbe ghe a sẹ ban, ọ do mu ẹko rre, do a gu mwẹ gu wẹ, ma tu emwi ye khẹ wẹ. Ẹvbo ghi ne mẹ wẹ ya, a i rẹ ogho ovbi iyuẹ ne gbe vbe ọkhọe. But ozan ne ọ rre a rre ban na, iran i ho ọnii o. Wa tie ne uguẹ guan. Ah, wẹ. Uwẹ bẹghe nẹ. Ẹhẹn. Ọnii ma vberriọ nii. Ọ mu aro dọ. Ọ wa ma sẹ o, ne do mu ẹko rre. Iran wẹ buan nẹ. Ovbi iye mwẹ. Ọ ma vberriọ nii ma. Ẹn, ma wẹ vbe a sẹ. Ẹn, ye u, tale mwẹ rọ ni, ye ne uwa ma sẹ, tale mwẹ rọ ye, iran wẹ bẹghe buan nẹ, ẹhẹn. Ọ ma, ọ do mu, ọ ma, ọ ma ye, ọ ma. Ọ rre gbe fo nẹ vbe ru ya, ọ nọ tie wẹ. Ọ ma, ọ ma. Ọ dẹ fun, ọ wa dẹ fun yọ. Ọ ma vbe ye, ọ ma na. Bye bye o, bye bye. Sister. Ahunmwu. Tọmọ ne uwẹ vbe tie na? Ọmwa ni kọ. Iran wa ọmwa guan. Aha. Ẹ yi vbe kọ. Ah, Vivian vbe wi. Ivie wu na wẹ dẹghe wẹ sotọ wan. Iran je wẹ na wẹ sotọ. Ah, sister, emwi ne u ru na, ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ha? Ivie a wa tọlọ owẹn, u wa rhie fo kpran kpran, u wa ghi ye mwẹ ẹvbo ebo. Ha? Ọ yọ, the same thing. Ha? Sister, ya si obọ vbọ. Ha? Emwi ya fẹfẹ, u khian wa ta, u khian wa tama okhuo ni. Ọ tọlọ owẹn te iye, ọ nẹ te iye. Ẹ o, I te iye. Ẹ tete a tie, de ne iran tie. Ọ wẹ ne iran tie. Ne ọ ye na, ọ ma vberriọ na, ọ ma ivie, ọ wa rhan wẹ gba idun fo. Ọ ma vberriọ ni. Ọ ma ko ba wẹ na nọ guan na ka deba iran kha wẹ, ma ere fọnfọn bọ na la re, u deba iran bo yẹn egbe mwẹ. Vbene ọ ma rhie na nian, a i wẹ na correct na, wa guan wẹ, emwi kherhe ya kọ iye. Ẹ o, I te iye, ne a ta vbe ẹguae. Ẹ u ta vbe ẹguae. Wa ta vbe mẹ. Emwi ne ọtẹn mwẹ wa ta vbe nodẹ about Ivie, wẹ ma rẹn dẹ guan chọ. Mẹ vbe a zẹ vbe o, wẹ ne I na rrie owa na, I a rhie lele egbe rre, rhunmwuda ẹre na, Ivie, a khuẹ Ivie, ẹdẹ nọkpa Ivie vbe dian, ẹdẹ nọkpa Ivie vbe dian. Ọ mwẹ vbene ọ ye, rhunmwuda ọtuẹn ni, ọ vbe ya. Ukpo ugie ọ khian wa gba ne ima ke rre ẹvbo ebo na. Ọmọ ne ọ vbe rre ukpo hia ya yan gie, ẹ i ghi vbe ovbi ọkhan, uwẹ na vbe do ruẹ, ọtuẹn ni wa vbe ya, a gualọ vbene a ya rhie ẹre rhunmwuda vbe owa na, ima i vbe ọkpa rre, ẹ i vbiẹ rre ima koko mwa, u gha ya kpọkua. Ẹmwẹ rhọkpa rrọọ, ọ vbe gu ima vbe a rre emwa nene igho na zozo gualọ na, ẹ i rhunmwuda iran gu gualọ. Sisa ma i vbe biẹ ọvbehe na, na i vbe mwẹ, ọ khẹke na vbe ye obọ da yi. Because agbọn ma i wi, ẹ na tie agbọn, agbọn a wi nẹ, agbọn mwẹ vbo, ẹ i ghi nọ. A gualọ vbene a rhie ẹre. Rhunmwuda ọnii ọkpa ma i mwẹ ọnrẹn, ima tie gua agbọn mwẹ, ọ vbe rre vbe aban na, uwinmwi vbe nọ, a na vbe a wẹ te a vbe ghẹ mu ima, a na vbe a ghẹ gini ima, iran vbe iran wa, iran biẹ ọmọ na wẹ rẹn, ẹ i ghe iran gele a ta. Ọnii wa ru orhiọn, I gha wa. Wa kan bọ ghọghọ o, ne ọ ye gu ma rre emwa na, rhunmwuda sẹ wẹ ye da mwẹ vbe orhiọn. U kha vberriọ? Ẹ na, I wa ye ru ọmọ ẹ. Ọ ghi mọ sẹ ẹre, because emwi ne ọ i mẹ ya ta. Ẹ na, I wa ye ru ọmọ ẹ. Agbọn ma i wẹ na tie agbọn, agbọn a wẹ na, agbọn a wẹ nọ. A gualọ vbene a ya rhie ẹre, ọnii dẹdẹ problem ya ye uwa ro na, but uhunmwu ne a ya guọtọ guan. Wẹ san nẹ ya? I gba ta na, ẹmwẹ ye te imẹ nẹ. Because egbe wọ mwẹ, ẹ ti rre ọvbehe ba nian. But wẹ feel ẹ. Wẹ feel ẹ at all. Egbe wọ mwẹ, a rhie ẹre, a rhie ẹre. A wẹ ya yourself. Iran vbe miẹn wẹ, ovbi wa na khian wẹ. A ye dẹghe wẹ Ivie, ọ ye iwan sẹ mẹ. Umi ọnọ. Iwan sẹ mẹ, a wẹ picture rre. Ọ iwan sẹ mẹ. Wa bẹghe na, nọ te iwan sẹ ka, ka wẹ iran wa biẹ ọmọ na. Iya, nọ sẹ nọ de wọ dọ na. Uyi ni vbe a gu ima. A mu ẹre, ẹ te opportunity ni rọ. Ẹ te iwe rọ. A try, ya wa try by all means. Ya try na mu ẹre, eh. Ya mu ẹre, ya mu ẹre. A ji viẹ wẹ mi uja. Ye, ẹ dede ye ẹse. Ye, I wa ye fe, ya, wa te expect, u te ni te aghọghọ, u te ni te aghọghọ a. I wa ye fe gbede ukpa mwẹ, gbede baby. Iye, ri yo mo ya mudia ni mo ẹvbo ebo a. Ye do ghe ma gba winna. Iran fe winna. Iye, u da mu gie mẹ ẹvbo ebo, wẹ, u mu egbe, wa ya ni ku gbagba mẹ. Iye, mo kẹ na do a ye mwẹ nian na, na ye. Ẹvbo ebo na, ẹvbo ebo ni ma ye na, emwa ni bu uhunmwu isẹn, iran ya mudia. Iye, ah, emwa vbe bọlọ owa, a wẹ vbene imẹ na rẹn mwẹ sẹ vbe ẹvbo na, emwa mi rhie mwẹ, a khua, a wẹ imẹ ti do otọ a. Iye, ma, iye ne u ta ye, iye ne u ta, ye, ọ ma ohiọn, but imẹ khama wẹ na ye, la oghogho, a khua vbe baba ni. Iye, u khama wẹ ne a de wẹ emwi ọkpa, u wẹ gie mwẹ ẹvbo ebo, iye, u khama do a ye mwẹ nian na na. Ọ ma, iye emwi ne baba ni ru mẹ ye, eh? I gha rrie iwinna, ebo gha dẹghe emwa vbe ya mu. Ekene rhie mudia yi nu, igho mwẹ buan, ebo gha gberra emwa ni kẹn, do a mu mẹ. I ma na winna fo nẹ, ebo dẹghe emwa vbe ya mu. Wẹ sẹ ye, ọna mẹ a tie wẹ ikpokpo ni ye, ye ne ọ ma gie ọmwa egbe mwẹ ẹvbo ebo. Ye worry, wẹ sẹ ye, ọ ma, ọ ma wa vbiẹ ẹse o, khian owiẹ, ciao. Iye mwẹ, wa vbe tie ọghomwẹ na, agbọn ya zẹ ovbi ọkhuẹ, sẹ ekha mwẹ do zẹ ovbi susu. A gie ọmọ ẹvbo ebo na vbe gie. Ovbi mẹ na wa la ẹvbo ebo, egbe mwẹ egbe ọ ke sẹ ekha mwẹ ba mwẹ, irẹn miẹn igho, ẹgbẹrọrọra, ọgbọrọrọra, ọgbọrọrọra. A ovbi irẹn wẹ ne imẹ na suẹn na, do, I ma yọghọ bo dẹ. I ma vbe na khian, I ma vbe na yọghọ bo, I ma wẹ, I ma, iye mwẹ. Egbe wa wẹ, mẹ khian gie ọghe mẹ na rẹ na nia. Rẹn gha, rẹn do ọghẹ vbe ọkodo do ọghẹ vbe edian. Enọ gu imẹ rre owa ghe Osato. Ọnii vbe talọ ọghẹ vbe owa kene kene, ọkhuan, ọkhuan, ọkhuan. Hàn? Ye, unu wa nọ. Ọ ghi yuẹ ni, ọ kọ ni ne ọ wa talọ kpara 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 kpara. Ọ vbe kha ẹre. But I ta ye fian. Ye, ẹre ne I na ya fẹfẹ mẹ tama uwẹ ye. Ye, ẹre ne I na ya fẹfẹ khama wẹ ye. Ya vbe guan obọ ne uwẹ te ikpokpo wẹ. Ye, a gie ọmọ ẹvbo ebo na viọ obọ kua khara ye. Ye ne u gba ẹre khama wẹ. Osanobua la wo wo, ne emwi dan ya sunu, agbọn police na mu ẹvbo dọ. A mu a die owa. Evba na okhian na gban ne ima ya. Lawa, lawa, ẹdẹ na ka sa rẹ wọn. Ọmọ a die owa ye. Ẹdẹrriọ. A okhian gban ne ima ya ye. Ọ ma de vbene ọ ye, I rre vbe owa na, I kpa sẹ uwa, I kpa sẹ uwa ya ye. Ye, we need to wise o. Ga wise ye. Tama wẹ nẹ, wa wẹ te zẹ mwẹ kpokpo, ghẹ nian. Ọ ka bọ da mwẹ gbe. Iye, ya ke suẹn. A ghi rẹn ọghe ọbo ne ọ ma rẹn odẹ Osanobua ne ọ ka ye. Ii, erriọ mwẹ wẹ ebo ye ra? Ọkpia ne ọ khuo ne ẹmwẹ ọmọ ẹvbo ebo te ya khian gha mwẹ o, na miẹn eke na vbene ọ lọghọ ẹre. Euro, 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 euro ma ghi rro. I, ya ke suẹn. Babe. Baby. Yeah, we man. It's quite very. Ha, me thought you gave me the one. Ah, ikpẹdẹ a wa di na, mẹ yẹn mwẹ wẹ vie. Ma vbe yẹn mwẹ wẹ. I forgot only gate man, my gate man, igama mwẹ na. Igama mwẹ na gate man, you understand? Ikpẹdẹ a wa di, u ma vbe yẹn mwẹ mwẹ. Eh, igbegbe mẹ kpa rrie ẹvbo ebo na. Area ta. U yan na mwẹ, ikpẹdẹ a wa dee, u ma vbe nẹ mwẹ nẹ, I ghi mu ẹmwẹ wẹ o. Ẹmwẹ, gate man ma khama wẹ ghi ma ko ni light. I ọtẹn je mwẹ wa baba ne yo baba mwẹ. Ẹmwẹ nẹ na. Children na baba, they really, really, they really, children baba wa. Okay, fine, ma i kpa rrie ẹvbo ebo na. Vbe yan na, ma i di 63 days, ma ko wa, wa so dọ nẹ. Ẹ tu wa wa mianmian. I mianmian wẹ, I mianmian wẹ, ne u sẹ odọ ni ya. Wa mianmian mwẹ. I mianmian wẹ. Kẹdẹ rẹ wa di na, na 3 days wa do, wa ti wa do, wa ya. I ma rhie hẹn wẹ at all. Wẹ mẹ ni wẹ kha. Wẹ te yan baba, yo baba mwẹ rẹ. I ma sẹtin ladian si ẹ gu, sorry. Okay, okay, no problem. Mẹ wa te ma wa sẹ odẹ nẹ, wa miẹn na, wa miẹn na. Ivie! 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 Ọ vbe la nia. Ivie! Eri ba ẹru owa. Ọni ẹmẹ nian, mẹ different. Ivie, ẹmianmian mwẹ, ẹmianmian mwẹ Ivie. Ẹ mẹ ghe te vbe da boyfriend re, I gha gbe boyfriend, boyfriend re, girlfriend gie ọghe na, a wa lẹgẹ na, kẹsẹ gberra. Amẹ wọ ye ke, ọ vbe la re. Ivie! Ivie! Ma. Wa ma vbe odọ, u ka sunu na wan. Na vbe ye ke mẹ. Ẹ wa ma die owa ya. Eni ya, ọ ya mwẹ a dee. Rhunmwuda, ovbi mẹ ne iran ya kpa rrie ẹvbo ebo, ẹ i re ba wa. I wa ya ne irẹn ka kpa khẹ, ne ẹ i mwẹ ọgua vbe ọmwẹ nẹ. Ne I bu ruẹn sẹ, ẹ i yan mwẹ. Ọghẹ, sẹ kha ma ma baba gbe ẹbo, ọ ye iwinna, ẹ miẹn rhie rre, ọ ma miẹn ẹbo zẹ ọsẹ, ọ ma miẹn ọmwa ne khui ya gba. Ẹ i na vbe, na vbe zẹ, sẹ kha mwẹ talọ, ẹ mwẹ sa vbe ọsẹ mwẹ sẹ na vbe do gie emwa ma mwẹ wẹ, wa ya baba. Wa ru ya, ọ ya mwẹ a dee ra, mẹ lahọ, mu ye obọ mwẹ gia ya rae. Nene ọmọ na kha na, ọ wẹ na. Ovbi mwẹ wa, mẹ wa buẹ. Ọ te kpa rre nẹ ẹvbo ebo, ọ ma vbe ru eso yọ egbe, ọ na vbe ru eso lele, ọ vbe mu lele egbe a khian. Baba, ọni a ta na, ya ghi rẹn. Iye kua wẹ sẹ kha mwẹ, ẹ i khin. Ne ọ do dẹ ne ma wẹ, odesi, ọ gie ma wẹ. I ka wẹ ne ọ ma de dẹdẹmwẹdẹ, ọ duna ne iran. Banbanna, ukpọn eha, ẹ ya ru nuẹn, ma mu gie. Okaro vbọ, ọ rhie ẹre ye uwa odọ. Ukpogieva, ọ miẹn ẹre. Ukpogieva, ọ gha wẹ epada, unu ne ọ mu gie, ọ ma ya ra, ọ kia kpa yan uwa rre, ẹ nọ. A i te suẹn, ọ si na tie 10,000 naira, u rere, a ya tẹle emwi na, a ya wẹ, ẹbọ mwẹ na, ẹ fian igho ne ọmwa. Wẹ ne I kha na, ọ gha sẹ na i wẹ nẹ, na i sẹ mwẹ na wẹ, emwi ya de ẹre nẹ, u do rre kpọnmwẹ, u do rre kpọnmwẹ. 10,000 wẹ rre otọ. 10,000 naira, u rre otọ. Tari mẹ bu. Ivie ne ọmọ. Sir. Ku ojọ. Yo, Daddy. U rre nẹ, ọbokhian. Yo, Daddy. I tama US vberriọ na wẹ, I na rrie owa na, I ya rhie wẹ lele egbe rre. Mercy, Daddy. Ọ fu egbe rhie wẹ rre nẹ nian. Mercy, Daddy. Ọ fu egbe. Wẹ sẹ Ivie. Ẹmwẹ rrọọ. Wẹ sẹ. Emwi ne I ru ne ovbi mwẹ gbe mwẹ wẹ na. Kakabọ wẹ sẹ. Ọ ghe ne ima ta vbene ẹvbo na yi, ma kpẹ nẹ vbe ẹvbo na. Ugie gbalaka ne ebo tie 20 years. Ọ wa gba na, emwi ke na na suẹn ima, na na tọghe ima nọ, ọ ghi dan, ne ọ ma na ma tọghe ima yi. I mu ẹn rre nẹ nian, I kevbe mu ẹn rre, ẹ i te mu wẹ rre do gbe alamughẹ, ẹ i te mu wẹ rre do a mudia ye ugbo, te vbe rre, I vbe make provision vbe tọkhẹ wẹ nẹ. But first thing, wa ye school ne make na wẹ language ọghe iran na, wa i te ru ọnii nẹ, eni ke, emwi kẹkan ni hin. Wẹ emwi hia na. Ẹvbo ebo a yi na, free yourself. Ẹ Nigeria na na mu avbe ẹgbẹso. No, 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 no. This is Europe for you. Ọmwa match wẹ tama sorry, we have a match ọmwa tama sorry. Problem yẹn dẹ rọ. You understand me? Rhunmwuda iyuẹ mwẹ ke na hin emwi. Ọ mwẹ shop ne ọ na hin emwi. So, wa, u na wa vbe ye school ladian, u na wa vbe a support iyuẹ, u na ru ne u vbe yọ ni vbe ya suẹn ki problem vbe rrọọ. But ọkpa nọ, wa wẹ language because a language very important for this country. I ma tama wẹ ya. Kakabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ Ivie, wẹ sẹ kakabọ, Osanobua deba wẹ, wẹ sẹ. Ivie ne ovbi mwẹ, ọmọ ne ọmọ, ọmọ ne I ya yi o, vbe ọ kpẹ mwẹ. Wẹ mwẹ wẹ ọkpa mwẹ. Gha wo wo. Wa wa ma ye school. Ẹ dẹdẹ gbalamọ ghe, wẹ mẹ ne ra ta ẹn, wẹ dẹ gbalamọ ghe yeye, wa wa mu ye school. U wa tie ebe, school ni ma yo, u ye mẹ, school ni ma yo, ye ye. Wa wa mu ye school, vbe no ye mo. U gha wo wo, u dẹghẹ ma u yan gba mẹ vbe owa, u dẹghẹ. Ẹhẹn, sẹ dẹ sẹ wẹ yeye, wẹ ọkpa ọmwẹ. Wẹ ọkpa ọnii mwẹ, u rẹn wẹ I wa aro, wẹ ọkpa ẹkan ne ovbi mwẹ, ne ovbi mwẹ. U wa mu aro ye ebe mẹ wọn. Kọ, ẹwọ rẹ wọn, emwi ya ma. Mẹ rọ, Ivie, ẹ wẹ miẹn ọvbokhan o. Ẹ wẹ miẹn ọvbokhan. Ẹhẹn. Because mẹ emwi ne uwẹ ye, you are a good child to me. Ọ mẹ si uhunmwu. Wẹ ma miẹn nina vbe wẹ Ivie, a ye Ivie wẹ miẹn ya. Wa wa mu aro ye ebe. Wọn, in short, the president ẹvbo na, ẹ wẹ a wa marry. The governor. Mommy is good. Osalọ nu wẹ sẹ o. Sẹ o. Iye Ivie nọmọ nọmọ. A wa celebrate, ya wa ri emwi na wa celebrate. A wa celebrate Ivie, wẹ celebrate. Ya sunu gia gbe ya sẹ ya kpọnmọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ kekabọ. Emwi na gbọn ghe gẹdẹgbẹ. Ne imẹ ta na, vbe ogoro uwẹ, ne imẹ ta na wẹ ma ye họn. Mẹ gu uwẹ guan, khama wẹ ne ima ha ke stay ye owa na. Emwi rhọkpa ma i de yọ sẹ. I wẹ ya gha winna, I miẹn igho ne I ya lay foundation owa mwẹ since last year. I ma sẹtin wẹ fill, avbe iye mwẹ wẹ ne I do ru na. I ma sẹtin ya wẹ fill ye owa. I wa winna, I miẹn igho, ya gha viọ emwi imina, emwi do a zọlọ mwẹ igho vbe obọ. Ọna ọka, ọna ukpogieva, ọna vbe ukpogieva. Ẹna wẹ I vbe do tie rhunmwuda wẹ ọ vbe ọse mwẹ. I ma understand, ẹ te mwẹ blabọ ni vbe zẹ nene igho na mẹ wa wẹ eblabọ rriọ mwẹ, wẹ mwẹ blabọ. Sokpan uwa na nọ kpa kẹ ne blabọ khian, ọ sẹ ne uwa na hẹ. Ai. Mẹ ọ ghi mu eblabọ, abi? Mẹ ọ ghi viọ igho ne eblabọ, ẹmwẹ unu ta na. Eh? Irẹn ke ọ rre owa mwẹ, u na tie mwẹ ladian, u na do a ne iran ovbi ẹghẹ, u na do a ye unu wẹ ya ru ne iran ovbi ẹghẹ ma mwẹ. 5 naira ta ẹre. Ọ ghe 5 naira, ọ ghe 5 naira, ọ ghe 10 naira, u ta ẹre. Ha? Mẹ, mẹ ne Sonia, ọ zẹ igho ne eblabọ, abi? Ọnii unu ta, ẹ mwẹ wẹ. Ẹ dẹdẹ mwẹ wẹ kaka. Ẹ, iyuẹ kọlọ wẹ mu ẹbo buẹ ne wo vbe Nigeria vbe odọ ni. U khian do ya. Abeg. I wa ghe, I wa vbe a tie azẹn ladian vbe owa. Nene avbe ivbi esan tẹn mwẹ, a gha gu uwa guan, a sẹ a na gu ivbi esan ma, wa miẹn esan, u ka gbe, u ka gbe esan ne u ke gbe yẹn. Wa ma, a ghi rẹn do uwa mu nene ẹbo khian na. A ghi rẹn, ghe ne I ghi ye, ẹghẹ ne I na die owa na, I ye ẹbu ẹbu, agbọn iran ta wẹ, wẹ miẹn ẹgẹ na mose, wẹ miẹn ọ mose. Ne I ya la owa na, ẹbu uwa, ọ ya mwẹ ye mitan mitan, ne uwa ya mu ẹbo khian, I ya rhie ivbi ẹse. Ne iran ya je nene ẹbo, I mu ẹbo yo, mu ẹbo rre. Eh? Ya rẹn do wẹ ne I do kpa, azẹ uwa ke gbele uwa, a vbe zẹ. Mami, de wẹ na vbe ya ru ẹgbẹn vberriọ ni, ne ẹvbo na ru owa ban si ẹvbo bun gbe vbe owa si ẹre na ma nọ wẹ. Wẹ na vbe ya lovbiẹ ke boyfriend, girlfriend wẹ. Wẹ ma vbe miẹn ebo agbọn, ebo agbọn, ebo ẹre ni ke, ebo ẹre ni kpiza kpiza, ni ọnii khuẹ a, ọ ma gbọn ni khian. Ma vbe miẹn ebo agbọn, ebo ẹre ne ọ ma ti gbe khian wẹ ya mua. My sister, ẹ vbene iran ta ẹre, ẹmwẹ gha lẹ gbo nẹ, ọ ghi gọ. Vbe ọ sunu mwẹ dọkpa, I na miẹn nene Sonia, miẹn nene ebo, nene the boy. I na te sunu Sonia ọghẹ ne mu ne uwa miẹn okpia wa wẹ, ọ ye siẹn wẹ, ne ma the boy. Na sunu boyfriend wẹ nọ, ọ wẹ boyfriend yẹn. Ọ ta yọ ta rre, I na wẹ okay o. Mẹ gha dọkpa the boy send friend request vbe Facebook. Ẹ ye te ne Sonia, ghe boy na, boyfriend nọ, wẹ boyfriend yẹn. Ọni mẹ jẹ na, ma mi rre, mẹ ki mẹ rre, mi a fefe nọ rre. Ma mi rre. My sister, ghẹ rrọọ. Ebo ni mu khian. Ẹ, ya kẹkẹ yọ, ẹ ta ko te iran suẹ sotọ. So, ne the boy nọ, ọ ye kpuzẹ, kpuzẹ, ya gbe kọ, my sister. I na wẹ the boy, I sẹ evba ni, ne ọ ghi te vbe ya gbe kọ, I ghe wa ya, ijo ka o, ọ suẹ ẹse. Ukpogieva ijo, ukpogie, mi wa ne sẹ ọmọ ma miẹn agbọn rre, ọ do kẹ khu ẹre, wo gba wẹ, imẹ ya search boyfriend yẹn. Ọ suẹ, ne wa mi, but mẹ nọ wẹ, wẹ boyfriend wẹ. Wẹ imẹ jẹ na, ma mi rre, imẹ kẹ ni ti mẹ rhirhi miẹn, imẹ wa rrọọ ẹre. Ọkhọ nọ, e ke ọ rhunmwuda esi dọkọ mwẹ ya rre. Ma mi rrie. My sister, ghẹ rrọọ. Ẹ ghẹ rrọọ, wẹ bu aje. I rrie ọgua, ẹ bu sọ ya wa vbe nọ, wa vbe tama mwẹ wẹ, e nọ. So, I ma snatch boyfriend, I ma snatch ẹ. Enọ ghi khẹ yan, wẹ ne iran ta, ẹmwẹ gha lẹ gbo ni, ọ ghi gọ. I ya lele my sister, ẹ ti ghe ra o, lele. Asọ asẹ unu ẹ, I ma bẹghe emwi ne I ya rhie abe evba rẹn. Sonia baby. Baby. Ah, wẹ wa mu mẹ fua. Mẹ wa, miss wẹ. Mẹ wa kpari je mẹ kẹdẹ de, wẹ ma vbe tie mẹ, wa vbe a call wẹ. Wa wu rre iwinna, rre iwinna, rre iwinna, iwinna ya, iwinna gbe, gbe, gbe. Egbe mwẹ wa. Sokpan, ẹ okhuo ya miẹn odọ sha. Ija, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Gẹ, vbene I vbe da miẹn okhuo a, vbene uwẹ Moses ye mwẹ sẹ, I do a mu okhuo, I miẹn okhuo vbe. Mama bẹghe emwi ne ọ rre, rre odaro wẹ na, I do ya, I do mu ẹn fua. Edede dọ vbe odọ na. Da mu okhuo vbe Germany. Edede dọ vbe odọ na. Ah, edede dọ vbe odọ. Vbene uwẹ Moses sẹ na. Mọ miẹn egbe uwẹ ye khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Ẹtin wẹ nọ, wọ yan. Mẹ a bẹghe uwẹ, imẹ a rre, I sẹ vbe ivie, imẹ bẹghe uwẹ, imẹ na. Vbe mẹ wa ru uwẹ na, ọ kẹkẹ ne mẹ wa la uwẹ gbegbe. Mẹ ma ye, mẹ ghi wa gbe uwẹ na. Ẹ o re, ha? Ọ sẹ, I wa rre, I rre sin, ma miẹn wẹ, ọ sẹ wẹ, mẹ wẹ iran ya tika vbe do tuẹ vbe na, iran vbe do la, iran vbe do tuẹ. Vbe iran rrie, iran kue rre owa na. Iran ne kherhe, erha ba owa na. Te ẹmwata. Wẹ ọse mwẹ ghẹ e Grace. Ne ima kpa sẹ owa na. Grace. Iran gha mu mẹ azẹn. Wa mu wa azẹn. A wẹ ima azẹn ne okpokpo irẹn. Ọni wẹ esughusugu tin vbe avan. Ẹ ne kherhe. Ọni e Grace. I tama wẹ. E Grace na mu wẹ azẹn. Hold on. Vbe te rriọ ọmwa na. Erha ọmwa te vbe ladian, mẹ wẹ emwi agbọn khian tama mwẹ. Emwi ne ọmwa tama mwẹ, ọ wẹ azẹn, ẹ i mẹ khin. Wẹ mẹ vbe zi, imẹ vbe zẹ igho ne black boy. Ọni mẹ ne ọ khin khama wẹ, uwẹ zẹ igho ne imẹ na bi mẹ, mẹ ma understand. I ma rẹn. Ọ wa mu mwẹ owa na rẹn. Yẹn mẹ vbe mẹ ye ẹvbo na, mẹ iwinna. Ọ na wẹ ozigho ne black boy, ozigho ne black boy. Ah, wẹ ti wẹ zigho ne mẹ abi. Mẹ winna, mẹ emwi ye ya fẹ gu mẹ na, wẹ mẹ emwi ya. Ah, wẹ sha, wẹ to cut everything short. You understand? When we turn, ah, wẹ worry, you are going to see Grace. You understand? Emi Grace na, ya time I no be careful, eh, because I will not take it any longer. Ama. Okay. Wẹ ma fian ma, na wẹ guan na. Mẹ wẹ guan. Na. Wa mu mẹ. Mẹ wa miẹn ye ẹghẹ na. Wẹ guan na, mẹ guan. Ba mẹ gbera wa. Ya mẹ gbera wa. Ya miẹn, ya guẹ guan. Wọn, wẹ ma fian ma, wẹ guan. Wọn, ẹ vbe a ho ẹ na, wẹ mẹ mu si. Wa wẹ wa ho ẹ na, ọ de nọ, vbene uwẹ a ho ẹ na, ọ weak nọ riọn. Wẹ, wẹ gbe. Ma ke wa ho ẹ, wọn, ẹ wọrẹ ne ya ma, wọn. Kọ, ayẹ. Ivbi iye mwẹ. Bokhian, bokhian, kọ. Ayẹ. Obokhian. Egbe vbo? Osa wẹ sẹ. Ma ji winna ẹ. Ya yo vbe azẹkpẹ ban. Ah, okay. Ye yọ ghe owiẹ rre nẹ nian. Oko do yọ gha van. Ẹ ye do yọ gha van. Ii, unu wa na lọgọ kekeri. Ẹhẹn, a ma rre nẹ na miẹn nọ na vbe ya gua. Ọ ma sa tota ye owa. Ẹ o. Ẹ o. Ẹ o. Ọ ma sẹ. I wa like ẹ vbe. Because ẹ ma khian di wa ya nọ mu nọ kọ. Jesu wa mi ta. Ẹ wa. Wẹ webo. Uwa rre uwe bẹdi. A rre ọghe France vbe wi obọ. Wẹ vbe ru nian. Ẹ nọ, nian, nian ru nian sa wẹ emwi rhọkpa. Okay. A must winna yan. Ẹbẹ te mwẹ sẹ nian winna wẹ iran si ghi ya ma, iran wọ nana, I ghi ya ọmọ ni wẹ a wa ya rrọọ. A gha fi ghi ya ọmọ ghi vbo. Imẹ ra vbe ye vbe owa ya ma rrie. Kọ. Iyọn ẹ. Emwi ne I sẹ dian ba te mwẹ. Ẹmwẹ ọtuẹn ghẹ, ọ wa tie ne ọ ye emami rhie emwi rhie ovan. Ẹ i sẹ dian ba. Na i rhie ovan nọkhua. Yẹn nọ. Ọma. A te nọ ghi ye. Vbe ọ khin, ọ i vbe sẹ odẹ ọdafẹn nian. Ẹ o, ọ wua, ọ sẹ ọghe ọdafẹn mẹ, I gha gbe, I ya kun rriọ, I ma vbe na mu ukpọn, I niọn tantan, I tan yi rri. Te I wa design ẹ, ma ni ẹmwẹ yẹn ru yọkọ, ẹ rhie yọ, I rhie yọ ototọ. Ọ ma gie sẹ ọghe ọdafẹn mwẹ, ọ ma wu. Okay. Egbe ọ gu ya. Ah, te wẹ te vbe sẹ odẹ, ne ọ wa mu ẹmwẹ, ẹ rhie afianma mwẹ rhunmwuda. Ẹ wọ ma dẹ, ẹ wọ ma sẹ odẹ. Ọ ma, Osa wẹ sẹ ghẹ ọ ni. Ẹ ma sẹ odẹ, because vbene irẹn wa ya fele erhan fele irri. Banbanna, banbanna, wẹ ne ọ mu iyẹn la ẹvbo ebo, wẹ mẹ gbe egbe emwi vberriọ. Ẹi, tama wẹ. Ẹmwata. Ughan ne irẹn wa ya fe ye obọ mu so. Ẹ gia gie vbe iye mwẹ. Osa wẹ sẹ ghẹ, ovbi iye eva dobọ ye ya agbọn. Dọmwadẹ ya zẹ. Ẹmwata nọ vbe. Mẹ khian kha nia wẹ irẹn fe mu erhan lele irri. That's why wẹ, mẹ ọ vbe mu ẹre. So, uyọn vbe nọ vbe ya go sa te ẹmwẹ ye ẹre. So, ọni ma mwẹ emwi ne ọ de mu. Ọni ma mwẹ emwi ne ọ de mu sẹ mwẹ. Vbe a vbe tie ẹre, ne uwẹ bu ẹre ude kherhe. Ude nọ khin vbọ yi. Ẹ wa bu ude nian nian, ne wa mu fi edian, mu fi edian na nian, ọ dẹrẹ, ọ gha sẹ eke ne ọ na yọ rhie, ọ dẹrẹ ọ rhie gbe wẹ. Ọ gha sẹ eke ne boyfriend nọkpa yọ rhie gbe wẹ, ghe te ọ rre ni. Sẹ mwẹ gbe wọ mwẹ. Wa vbe bu ude rhunmwuda, ọmọ a ma, ọ gha gbọn ya nọ. Ọ ma ban ni, ẹni wa khian ya so, because wọ mu ẹre. Ovbi iye mwẹ, ọnii ọkpa vbo, iwẹ ya I gha khian vbo e. Mẹ gha ni rre uwu bus, ni rre uwu tram, iran i wa bẹghe imẹ ni vbo e. Dọmwẹ dọghẹ wa tuorre. Iran i wa sẹ eke ne iye mwẹ, ah, madam, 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 mẹ, ah, sister, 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 ya, mama, mama, mama. Ya i wa gba udu mwẹ wa ti fa fia. Vbe ọ vbe khin wa la wo, ọ tuẹn nọ o, ọ tuẹn nọ o, erriọ miẹn boyfriend o, erriọ miẹn ọdọ o, erriọ miẹn ovbi iye mwẹ de, wa la wo, wa la, wa la ghi gbe. Ni kere ẹvbo na 25 years, a ma rẹn mwẹ nẹ dẹdẹmẹdẹ. I wa rhie egbe mwẹ lẹ vbe emwa na, ne ọ wa ya rre, ọ na tie emwa na, ne ọ ma rẹn ọkọ kpa. Ne ọ ya na mwẹ khian. A i wa vbe talọ ma mwẹ vbe ẹdẹrriọ ni, ohu ni mu mwẹ, I zẹ tie phone ọghe ọ ma mu, mẹ wa die owa ni te do wẹ fua, mẹ i wa ghe, I yayi tọn ẹn ni te die owa ba nẹ. De te ne I gue vbe tie mẹ ye iran. Mẹ i gha gbalẹ ẹre ta, mummy wẹ wa khẹ sin ne u rre, I mu owa nẹ vbe ore, I na wẹ ẹmwata, yayi ma offend ruẹ, wẹ na ma usa wẹ sẹ. Erriọ ya kpa, ọ i to fan ru ọdafẹn mwẹ, egbe wọ mwẹ vbe iye mwẹ. Iye kẹn khama mwẹ, wẹ ne ọ khama mwẹ sẹ. Ovbi iye mwẹ, ugbẹnso, ẹsẹ ne u ne ovbi ovbi iyuẹ, u wa wẹ nẹ rẹ. Ọ ma sẹ, wa ba wẹ vbe ore ni. A wẹ vbe sẹ a re o, ghẹ sọlẹ owẹ. Ghẹ sọlẹ owẹ o, so vbe iran re o, ghẹ sọlẹ owẹ o. Du dobọ imu arre wẹ bọ ni mi wẹ ko khian, ko khian ne ovbi irẹn ghi khian, u rria olele. Ugbẹn mwẹ, emwi ne ọ sẹ na ye mu ẹre ọse mwẹ. Vbe iye mwẹ, la o, erhẹn giẹn mwẹ sẹ o. Vbe iye mwẹ la o, eyẹn khian wọ na o. Vbe iye mwẹ la o, etuẹn ne gie iran ma si ghe screen na, wẹ I na wẹ ọtẹn mwẹ, mẹ ghi sẹtin gha miẹn, miẹn 100 euro, miẹn 200 euro. Ẹ worry, owẹ ne ọdiọn nọ rẹn dọgha rre, ẹ Libya ẹre ọ sọn vbe iye mwẹ. Ẹ Libya odukhun. Ẹ wa mu la rre o. Odukhun. And ọ ma vbe rhie ikọbọ ma rhie ekpini mẹ, I wẹ ne ovbi iye mwẹ. Wa gi mẹ danmwẹ. Imẹ wẹ ne ovbi iye mwẹ. Ẹ o, amẹ na. I na wẹ vbene u vbe rre ni yan, wẹ vbe kevbe ni tin ye mu. U ma understand mwẹ nana. Ne irẹn ya rre, mẹ gha te ye vbe fo, iye ne imẹ a te wa te, that's why wẹ ovbi iye mẹ ne ọdiọn nọ. Ẹhẹn, wa vbe kha ẹn na. Ẹhẹn, wa vbe kha ẹn na, iye ima guia. Danmwẹ ẹmwẹ owẹ wẹ ne I vbe talọ ma ruẹn. Ẹmwẹ ọ sunu wẹ vbe sunu la wẹ, wo ghẹ solo wẹ, sẹ a re. I i te miẹn igho vbe iye mwẹ, sokpan I wẹ nẹ, I wẹ ọghe Osanobua nẹ, ne a vbe do wẹ ovbi iye ọkpa ni vbe mwẹ vbe owa ghẹ, I ma vbe iyobọ nẹ o, erriọ nọ na khian na wa ma, I na ye ovbi ẹre, ẹ i te miẹn ikọbọ, I ma miẹn ekpini ovbi iye mwẹ. Vbene ọ miẹn wẹ nọ. Fine, wẹ ni u. Vbene ọ miẹn wẹ, wa vbe a ti mẹ ghe ọ miẹn ọdọ. I rhie enọ bi iye, I rhie eni iran, ne iran tobọ a. U wa rhie enọ bi iye nẹ vbe Nigeria, ne iran tie iran. Ẹhẹn. La ovbi iye mọ ma ẹsẹ do, wa tie, tie tota. Tie tota ne u bu ẹre ude. A bu, ọ ya wa, a bu ọmwa da jaje, emwi ne ọ rre ọmwa ẹkọ nọ. But wẹ tie tota ne uwẹ bu ẹre ude, I khian vbe ọtan sẹ ne ọ yan ẹn nian. Eni wẹ ya mu rria. I khian vbe ọtan sẹ ne ọ yan. Ao. Ẹ wẹ ye mwẹ ni kaba, ni wo khẹre. Ẹ ti ma te. Ẹ na ya gba ọghe ọmọ ne ọ rre Nigeria. A ya deal with ọmọ ne ọ rre ẹvbo ebo. Emwa na vbe a ye iran khun, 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 sanwọ si ọre, nene ibiẹka ikpia ne ọ mu khian, egbe ima emwi ne ọ ya tama ni, rhie ne ọ gbalegbe, rhie ne ọ gbalegbe. De te I gele miẹn igho, ọ khian mwẹ a gha rre uwẹ ni. I ma miẹn ikọbọ miẹn ekpini, ọ khian ya khama ọ gbalegbe. Mẹ gha do wo ke ne imẹ bu ẹsẹ vbe nọ ye baba ne I ya sẹ ẹguẹn gini evba ne I wa rhie eso vbe odọ ni, ọ rre ẹdẹ iye ba kẹ ne a ma wẹ. Ọ wẹ mwẹ, ọtẹn irẹn nọ o, enọ na kọrọ wa do nẹ ne ọ gu irẹn ba, ẹ na ta na ghi ta, ẹ na ta na ghi ta sẹ mwẹ. Egbe wọ mwẹ, uvi mẹ, imẹ a fi ẹwe rriẹ. Cause I gha fi ẹwe rriẹ, I ghi gu irẹn ghi gu emwa ni tie, da wa dọghe ye. Wẹ wẹ emwi nọ wan. Emwi ne ọ ya khọn. Wẹ wẹ emwi nọ wan, wọ i ji irẹn vbe emwa na na. Wẹ tie ne uwẹ bu ẹre ude. Bu ẹre ude, tie ne u bu ọdọ rhunmwuda eni oghian wẹ. Ọ mu rhia lele ya khian. Ẹmwata vbene I khian tuẹ ni tie ni bu ude. Rẹn mu fi mẹ a. Ẹ mu fi, ya mẹ nọ bi mẹ, ọ rhia ọgbera ẹre. Uviẹn wa tutu, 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 tutu. Ẹmu ne ọ vbe tie werriegbe wẹ a. I vbe miẹn ne ọ ba wẹ sian ra, I miẹn ne ọ dọ nẹ dia, ọ ya mwẹ ya tie na. Rẹn emwi ne imẹ tie irẹn ba, because rẹn mobọ, rẹn mu wẹ. Ẹ mu, ẹ i na ye wẹ. Ne do rhovbiẹ mwẹ, ovbi ọse mwẹ, ẹ i na ye wẹ. Tie ẹre vbe iye mwẹ ne u bu ẹre. Irẹn te tie ne do rhovbiẹ mwẹ. Ẹ rhovbiẹ. Tie ne uwẹ bu ude, ẹ ti tie ẹbọ, irẹn ti, mẹ a tie ufi irẹn, irẹn mu. Iran wa vbe da tie mẹ nẹ, mẹ na wa vbe tie, ọ wa vbe iran wa vbe tama. Ẹ mu fiẹn, wẹ wẹ ne imẹ tie, ne ọ wan wẹ vbe khin, emwi ne uwia ru. Wẹ ke kpa ba mẹ a rhie uviọn ghẹ ne uwẹ. Wẹ vbe gu mẹ tie ne ubọ ode. Ya, ya, u nọ do rhovbiẹ mwẹ. Okay, mẹ khian ghi rhovbiẹ. Nọ do rhovbiẹ mẹ wẹ. Ne mẹ khian ghi rhovbiẹ. Dọtẹ mwẹ ghi nọ, nọ do gbẹbọ yan. Ovbi ovbi ju wẹ, ovbi ovbi ji mẹ ma nọ. Eri kha otu ne u vbe rre na, mẹ vbe nọ ji ẹ la. Ya ji winna ota vbe abọ, wẹ I ka khama wẹ, wẹ ne u do gha rrie owa. Uwẹ ku imẹ na. Ẹ, ọ ghe te I khu wẹ, I ka khama wẹ ba, ya ji winna ota, ya vbe wẹ vbe a kọ da fọn mwẹ la. Mo ne mọ dọ. Te uwẹ ku imẹ na. Ẹ o, mẹ ko wẹ i ta rrie. Uwẹ mẹ do ta lọ ma wẹ. Iye, mẹ na ghe wẹ ghi vbe ta rrie na. Di mọ wa rọ egbe nia. Wa rọ egbe, ẹ mọ rọ egbe. Ẹhẹn. Ẹ, ọtẹn mwẹ ma mi rhie mi. Uwẹ gu do ta mi mẹ. Ẹ gu, de nọ gho mẹ vbọ. Ẹ wẹ ya uwẹ gu ghe. Ya uwẹ gu ghe. Wẹ ne u do kpa, ya ji winna vbe azẹkpẹ. Te uwẹ i ku imẹ ye owu wẹ rre na. Ẹ, ọ ghe te I khu wẹ rhunmwuda mẹ explain eni ma wẹ ne uwẹ ghi tie, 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 tie. I wa gha rhovbiẹ, I ghi tie. Ẹ, wẹ gu mẹ tie, ẹ, wẹ. Mẹ ne ọ wa rhie owẹ mwẹ yan wẹ I na dee. Do tuọ. Do te ẹmwẹ ovbi ọtuẹn ma wẹ. Ẹ i da, ẹ wẹ na ku imẹ ni mẹ kpa. Ẹ i te gbe vberriọ ni ma mwẹ. Ẹ i ta. Ẹkẹ ni ke dee. Wẹ ne ọ rre odọ ni. Ọ miẹn uwa na duẹ sẹ. Ẹ gu, de nọ gho mẹ vbọ. Ẹ wẹ ya uwẹ gu ghe. Ya uwẹ gu ghe. Ne imẹ do ta kherhe na. Ya uwẹ gu ghe. Ne imẹ wa do ta kherhe na. Wẹ gu mẹ tie, ẹ, mẹ vbe ta na. Ya gu wẹ tie, nọ do rhovbiẹ mẹ. Wẹ gu mẹ tie, okay, mẹ khian ghi rhovbiẹ. Ọtuẹn nọ. La wo wo, I gha tama ọtẹn wẹ vbe nọ. La ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ wẹ khin. Enọ I ka mẹ ọkan wẹ, so wẹ vbe gu mẹ tie. Ne u khama wẹ ọse ọtuẹn tie na. U bẹghe vbene iran vbe ya tie ovbi iye vbe dia na, uyinmwẹ ni ma, wẹ vbe guọghọ mwẹ. Ẹ o, iye te wọ ni, owẹ na i ku imẹ ne imẹ kpa yan uwu wẹ rẹ. Imẹ khian do rhie iwinna la, ne imẹ ma nọ do sẹ ẹzọ ni ma vbe uwẹ. Mẹ vbe ma mi rhie emwi do sẹ ẹzọ ni ma wẹ do kpa la. Ẹ, ọtẹn mwẹ ma mi rhie emwi. Iye, ọtẹn mwẹ nọ wẹ do a khian la wo wo egbe wọ mẹ. Owẹ gu imẹ. Ẹ, I rhie iwinna, I ka tama wẹ ba. Ẹ gui o. Ẹ ti gui. Ẹ, ẹmwẹ family wẹ do ta lọ ma wẹ. Iye. Ọ bia ni wẹ gualọ nọ bi iye ya rhie enu. Bia, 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 bia. Egbe wẹ mẹ nia. A tuẹn nu. Iye, ọtẹn mwẹ nọ, ma wa ọtẹn mwẹ mẹ sẹ. Iyo, Osanobua mwẹ la o. Egbe wẹ mẹ. Ẹ mu ye rẹ o. Ẹhẹn, isẹ la. Ẹmwẹ do ta ma wẹ. Ọ ma, ọ ma, wẹ sẹ wa mẹ. Ẹhẹn, wẹ wi ya do. Bye bye o. Kọ. Bye bye. Ẹ i re do tọ vbe, ẹ i re do vbe wẹ. Do tọ, do tọ mọ du gha ni. Ẹ do a khama mwẹ ghe ru miẹn ọna, ru miẹn ọna, ru miẹn, la wo wo. Keke ma rhirhi miẹn wẹ vbe bọ ute la khian. Osanobua. Ah, wa khian emwa na gbọn. Emwa na gbọn. Ha. Ẹmwẹ ma mi rhie ni, ẹ u re do ta, wa vbe do ya khian vbe ye ọmọ ru. I khama wẹ I ka tie nẹ, uwẹ wẹ vbọ, uwẹ wẹ vbọ, mẹ ke nọ ghi ta rrie ba, mẹ ke nọ sẹ nẹ mẹ rrie. Ọba. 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 Ẹ, ọghọghọ ya dee. Ọghọghọ na, baba. Oyibo wa call mwẹ owa ban. Ọni owẹ? Ọ wẹ ni wa sẹ, wa bu wa dee do kpọnmwẹ. Ahan. Ni do kpọnmwẹ wọn. Ọ wẹ ni ka bọ kpọnmwẹ wọn wẹ, emwi na send gie ni wẹ ni mu gie ni. Ọ wa sin obọ. Ebo ma mu yẹn nẹ mu ave. Akpa. Kevbe wẹ, te ebo wa mudia oviẹn khẹ yẹn. Vbe tiẹn wẹ irẹn miẹn obọ, ẹyan na bọ wan vbe. I ma tama wẹ. I tama wẹ, ọni mẹ, mẹ, ọ i mẹ. Ọ wa gbọn ne iye kẹkẹ te wa ye, ọ wẹ baby te wa ye. I ma tama wẹ. Ọ wẹ baba na, na te ebo, ebo, a mudia oviẹn khẹ yẹn. Sotọ ẹ. Ọ na vbe, ọ vbe gie mwẹ ugbẹ. Ah? Ẹ, ọ vbe gie mwẹ. Ọ gie mwẹ ugbẹ. Ọ vbe rhie emwi nọ. Gari ẹguẹ, ẹ sa mẹ sẹ nọ. Ọ ya khuẹ. I tama wẹ. Ẹhẹn, ọ sẹ ọba wẹ wa khẹ emwa na si. Ọ na ya khama Sonia, wẹ imẹ ne ma miẹn rre mẹ azẹn ne ọ kpokpo uwẹ. Ọ ke na vu uwa ye owa, ni da wa. Ah? Ẹmwata. I? Sonia wẹ mu iran azẹn, wẹ ma miẹn rhie emwi uwu vbe mu wẹ azẹn. A ghi nene azẹn na, abi mẹ ọ ghi nene azẹn? Abi mẹ ọ ghi nene azẹn nọ nọ owa na, a rherhe miẹn ne ọ lu nene ẹbo. A rherhe miẹn otọ, a miẹn uwu nọ nẹ, a miẹn ne ọ lu ebo vbe owa na. Wa miẹn te uwa rherhe miẹn owa na, because mẹ te miẹn da ru, ne I na viọ uwa ye owa, ku wẹ ke Sonia wa mẹ ne ima miẹn rre, mẹ azẹn ne ọ kpokpo owa na. E problem ẹre ọ, akpọnọ fo ẹdẹlẹ na wa ma, wa ma mẹ. Ide ne uwa, iye mwẹ ẹghẹ ne uwa, ada ne uwa viọ ẹre, ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ mu uwa ye owa vbe ẹvbo ebo. Ku wẹ ke nene Sonia wa rherhe miẹn owa na. Ọmọ o, ọ wẹ na gbe ovbi eni ka khẹ mẹ, Osanobua. A ghi nene azẹn na, otọ a miẹn uwu nọ nẹ, a rherhe miẹn ne ọ na zẹn vbe owa na, a rherhe miẹn ne ọ lu nene ẹbo, wa lu ẹre. Baby. I dey on me, dodo. Iwẹ nẹ on you, my mirror. Suppose my mirror that by now. Iwẹ nẹ na. Suppose wẹ miẹn nẹ by now na. Wẹ mẹ ti to ma wẹ. Wọ, ọni ya ma wẹ to ma wẹ. Iwẹ nẹ, ah. Ya wẹ to ma wẹ na. Ọni mẹ wẹ hin na. Ore ọnrẹn. That's my darling. Gọe, ma miẹn igho ni, eh? Gele wa lu ẹre. Igho rrọọ, wa need ọ vbe khama mwẹ, ya mu guẹ. Ah. Ọ na sẹ mẹ na wẹ mu wẹ. Yes na. But ọni ẹvbo ọkpa wa khama wẹ. Yeah, ọ sẹ mẹ na khama wẹ igho rrọọ, lu ẹre yan khan. But a ya mu ni khuo, I gualọ. Dodo. Ọrẹ mwẹ, I wa miss wẹ, eh? Awa. Iye mwẹ winna wa na, abi wẹ ma rẹn? I ma na miẹn ọghe iye mwẹ rẹ imu nuẹn. 'Cause emwi iye mwẹ mẹ ọ yan, eh? Ẹ na. Ọmọbe. A tie wẹ gbe, a tie wẹ gbe, iye mwẹ dẹ. Ọmọbe. Ọ, wẹ ya. Ọmọbe. Ah. Kọ o. No. Wa viọ ẹlẹ vbe uwu evba. Ebe ẹzọ ne ima gbe. Dare, wa kẹ iwe ba, wa kẹ iwe ba. Ebe ẹzọ ne ima gbe lọdẹ. Mudia ba. Ebe ẹzọ, ebe ẹzọ. Ebe ẹzọ ne ima gbe lọdẹ nọ, mummy, ebe ẹzọ. Iye wo ni? Ọ wi pass. Ebe ma, ebe. Ọna ebe na ya send igho Western Union. Ọsẹ mwẹ ne okhuo egbe ma ra jẹ. Na, ọ na khama mwẹ na send igho nẹ. Wẹ, ya te khama, ọ ma rre owa. Ọ si ẹ. Imẹ rhie agbọn iye a? Ao. Imẹ rhie agbọn iye a? Ao. Ọ kpia wẹ send igho na gie na. Ao, kpia, ah? Wa. So no. U na rhie igho, u na rhie gie okpia Sandra. Ao, kpia, ọsẹ mwẹ ne okhuo ẹ. Sandra bọ na khin na vbe mwẹ. Okay, ọsẹ mwẹ ne okhuo khin ne Samson. Iye vbo mwẹ. 700 euro. Ao, iran make mistake. Ẹ igho ne imẹ gualọ. Ao. Ẹ igho ne imẹ wẹ government mu mẹ. Ao, mummy. Gbe wan. Mẹ rhie agbọn wẹ a? Ao, ao. I ma gberra mwẹ. I ma gbe iye mwẹ. Ye I wa suse, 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 owiẹ 6 o'clock kpa wa na rre nẹ. Ye. Wa ya. U mu igho mẹ. U mu igho mẹ. U mu gie okpia. Okpia. Ghese, ghese, okpia. I rua o. Ao. Imẹ rua o a? Ao. Mẹ rua o. Ao. Ao. Ao, ao. Ye, ye, ye. Nini igho? Mummy, ao, ao. Ọsẹ mwẹ ne okhuo, ọsẹ mwẹ ne okhuo. Ọmọ gba, ọmọ gba. Ao, ọsẹ mwẹ ne okhuo gha. Ẹ wọ ma kọ. Iye mwẹ gbe wọ. Iwu, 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 iwu. Ao, wo la. Ọsẹ mwẹ ne okhuo nọ. Ọsẹ mwẹ ne na o. Ao. Dama ne de ni na ti no se wẹ nọ re ma na. Josephina, Josephina. Josephina. Ugbe wọn mọ, ugbe wọn. Ọmọ da, ọmọ da, ọmọ da, ọmọ da. Ẹmwẹ. Yahoo. Ẹmwẹ. Yahoo. Ẹmwẹ. Yahoo. Ọmọ mu egbe. Ẹmwẹ. Ọmọ da. Ẹmwẹ. Ọmọ ni unu ẹ, ma ye unu ẹ na. Wọ́n ni unu ẹ. Ẹrọ. Ẹvbo mẹ. Ẹvbo mẹ. Ẹvbo mẹ. Igho. Igho ni mẹ wa su sẹji. Ẹdẹ gbe mẹ jọ wa na mọ. Ugbe mọ ya tu a. Ivie, Ivie o, Ivie ne ọmọ ne ọmọ, Ivie, Ivie. Ivie. Ma. Hi? Mẹ wa go to West for mẹ de gbẹnyẹ. Wa o. Hi? Dikpẹdẹ a de nana, u wa ru mukumuku. Ebe ni mu ikun evba ne u ma rẹn. Uwẹ a mwa. Ẹ tu wẹ a mwa. Ẹ o, iran mwa. Ivie tu wẹ a mwa. Iran mwa. Ẹ dede a mwa. Wẹ sure wẹ tu wẹ a mwa na nian? Iran mwa, mummy. Ẹ dede a mwa o. O, ẹ dede a mwa rẹ. Iran mwa. Ne ọ mukumuku evba, de wa na ma ne ọ wa tama mwẹ. Vbene wa na tigbe sẹ, vbene wa na mọ sẹ, sẹ do ta wẹ ma nua. Ẹ? Hey, ọni shodishi. Ẹre tọrọ gere kha. Ẹre tọrọ gere kha wẹ ne u ye. U ye sẹ wẹ bọlẹ na, u mukumuku. Ẹ dede a mwa. Hey! Ọni shodishi. Hey! Ẹgbẹe ya wa wọ mwẹ. Ọna ẹre u shodishi o. Hẹn? Na wa o. Nẹmwẹ. U te a tie mwẹ kpan. Ọ rre gha tie wẹ ghẹ, ma yi na ghẹ. Obọ a kpẹgbe vbe ẹkpo, uhunmwu bu ẹre yo. Tota. Ọ ghi viẹ nọ. Wa ya, ẹ wẹ mu gho. Wa ya ẹ. A rre nẹ, a ma rre nẹ. Ovbi ọkhan na, mẹ nọ rhie oja. Ẹhẹn, a rre nẹ. Mẹ nọ rhie oja. Iwa ẹre ni bun, e Libya, iran le desert, iran do lẹ Zenita wa ni, iran lala wa. I na tobọ mwẹ kpa, I na rrie Nigeria, Africa, I na mu ivie rre, ivie ukumukumu, de ne ọ wẹ irẹn gualọ owa na, na ma rrie nẹ. Vbene uwa na digba sẹ, ọ khian te da irẹn ma dey comfortable. Erriọ ye. I ma understand vbene u ya ru, ọ wa, a yin vberriọ, a yan agbọn vberriọ, ọ te tọ vbe nọ, wẹ ni yọ khẹke ne ọ ka guguan. Emwi ne imẹ wa miẹn vbe emwi na, iziengbe, a wa mwẹ. Rhunmwuda, I believe wẹ ne ọ na da rre, ẹmwẹ ọ si ẹre ni rre owa, ọ dae. Wa ọkhan wẹ ọ si ẹre ni rre owa. Iran drive khian ukpo ugbẹn so, mẹ miẹn avbe ibiẹka ivbialeke, ibiẹka eso, iran gualọ igho, iran ya mẹ gbun gbovẹ khian ne iran rrie gie, erha iran vbe iran vbe Africa. Ọ ghi rẹn ye vberriọ. Rẹn wa rre wa miẹn uwa, wa ye ukumukumu. Ọ ghi rẹn ye vberriọ. Ọ ghi yan ni khin, kpọmọ ọkpa ni ma mwẹ nọ, ọ gha fi werriẹ, erriọ ye. Dọ easy boy ma biẹ ọvbehe ba ẹre. Erriọ ye. Oko bi oko. So almost wa yo because ẹmwẹ ọmwa vbe nọ gẹ. Ẹ o, wẹ guan, mẹ te a buda, akhuẹ a tie vbe ẹghẹ na rre Africa, a nọ ivie nọ, ẹdẹ nọkpa, iwẹ ni vbe mu iran dee, ne orhiọn mwẹ vbe sotọ, ne orhiọn mwẹ vbe sotọ, ẹ ni irẹn iye na na, ọ wa ukumukumu, vbe ọ khian kha orhiọn ya? Vbe ọ khian kha orhiọn ya? Abe te iran kue rhie emwi nẹ evba Africa ne ọ gha ye vbe odọ. Wa ya kha, uwẹ i tama ovbi iye mẹ, ọ ghi rhie emwi nẹ ya. Ẹ, I ma kha ovbi iye ọ rhie emwi nẹ. Uwẹ i tama ovbi iye mẹ, ọ ghi rhie emwi nẹ ya. Ẹ, abe te iran rhie emwi nẹ, I ma kha ovbi iye. Ẹ, te kua vberriọ, ẹ, te gbọnni. Ọ ma. Ẹ, te gbọnni yeye. Rhunmwuda. Ọ fi werriẹ. Họ, họ, uwẹ vbe mu ya guan because ẹ, ne u do aro ẹ, wẹ ọtẹn mwẹ ghi rhie emwi nẹ. I ma kha ọtuẹn. Ovbi mwẹ ma rhie emwi rhọkpa, emwi rhọkpa ẹdẹrẹ ẹko. Emwi rhọkpa ẹdẹrẹ ẹko. Vbene ọ nọ wa ya yin for this period na, ọ fi werriẹ. Abiọmọ, abiọmọ, abiẹkhọe. Ọ fi werriẹ, ọ khọn. Ọ ma. Ọ fi werriẹ. Wa try, wa try, wa try ne ọ fi werriẹ, rhunmwuda, ẹ ma vbene ọ ye na, ẹ ma, ẹko rhie ne imẹ at all, ẹko ẹdẹ rhie ne imẹ at all. I wẹ ne ọ vbe ne I vbe mu ọmọ rre nẹ, ne imẹ miẹn ọmwa vbe a ghe aro. Ọ ma vbe do aro kumukumu, vbene ọ wa na gba sẹ. Ivie, Ivie rre evba. Sir. Ghee mwẹ, baba. Tota, ọmọ tie wẹ. Ko yọ yẹn nẹ. A ye Ivie wẹ emwi ya nọmọ nọmọ. Ọmọ tie wẹ, ne I ya mu wẹ ke Africa rre, ke ne ẹdẹrriọ a dee. Vbene mẹ ye oyẹn vbe egbe mẹ si mẹ, mẹ ghọghọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ye ne uwẹ ku egbe mu. U ma feel happy. I hope no problem. Iran, anything ne ọ rhirhi a bother wẹ vbe orhiọn, tama mwẹ, mẹ ọre ra I gha wẹ. I ma te vbe wẹ, ma vbe iyuẹ vbe zẹ vbe iyo. Baba. Eh? Ẹmwẹ ọse mwẹ ne ọ rre Nigeria, ọ da mwẹ. Eni ọvbehe. Ọse wẹ ne okpia abi ne okhuo? Ọse mwẹ ne okpia. Ọnii rhie ma wẹ ọmwa ọdọ nẹ vbe Africa wẹ emẹ ke do mu wẹ a rrie ẹvbo ebo. Uwa tama mwẹ ni die ẹdẹrẹ, if you were a valid egbere. Ah, ọnii ọ te ma sẹ, baba. Ọnii ọ te ma sẹ. Igba khian mwẹ nọ. Italẹ mwẹ vbe rrọọ ni. Ya tie iyuẹ rre ne ima wẹ izọ vbe rhunmwuda, ma ke amwẹ ne ima rhirhi ru owa na, ima mu ẹre ye table ta. Ya tie iyuẹ rre ne ima zọ ẹre vbe iyo. Ọmwa na rhunmwuda, ehọ mwẹ ọkpa ẹhọn na. Iye Ivie. Iye Ivie vbe oyi. Ta ne ọ yan mwẹ ne ẹrinmwẹ? I te rhie evbare. Ẹ, I wa tẹ mwẹ wẹ ne ọ ma. Tota. I te wa rhie evbare vbe otọ nii. Ivie ne ọmọ ne ọmọ. Come on. Vbọ sunu? Wẹ gha gun ẹguan, ba gu iyuẹ guan, yu mwẹ kake ne u vbiẹ. Wa sika o, vbọ sunu? Baba tama ẹn, baba tama ẹn. Vbọ sunu vbe edian? Ne I tama iyuẹ. Ẹmwẹ ọkpa mu wẹ nẹ, ẹ ne si ne ọ khian gu ẹtọ na, ẹvbo kha mwẹ ne uwa. Ọ mu unu yọ mwẹ ehọ na, ọ wẹ, rhunmwuda I miẹn vbene ọ ya ru owa na, ọ ye ne ọ ku egbe mu, ma khọ wẹ, erha vbe iye, irẹn wẹ, ọ gue vbe ẹvbo ebo. Ọ wẹ irẹn ru ẹmwẹ ikpakhian ghi rẹn ne irẹn sẹ ya ye Nigeria. A boyfriend, a boyfriend. A boyfriend, a boyfriend. Ivie, ẹmwata. Dayo, dene uwẹ, okpia. Okpia, mama ni. Wẹ boyfriend. Wẹ ka boyfriend. Ivie. I wẹ mọ, mummy. Wẹ na tie uwẹ mọ, wẹ na tie uwẹ mọ wan, uwẹ mọ ẹ. Wẹ ya kha, wẹ na tie vberriọ. Ẹ? Iye mwẹ, wa ya mwẹ yunu o. Wa ya mwẹ yunu. Mẹ wu wẹ a ma ne president, governor vbe ẹvbo na. Ẹ ghe egbe ta. Ẹ ghe egbe da wẹ ne u ta ẹmwẹ ni yeye. Ikpia, ivbi ẹvbo ima, iran ye rre ẹvbo na. Ivbi ẹvbo vbe, iran ye rre ẹvbo na. Ebo, iran ye rre ẹvbo na. Ọ i kan wẹ kan ne ọ rre egbe resort. Africa fẹ. Ẹ wẹ te dolo gui lo kpa, ọ ma miẹn uzẹ guẹ. Baba, I love ẹ, I love ẹ. I love you. Wẹ na te love. I love mama ni. Love. Wẹ na te love. Ọ wẹ love ẹ. Gu nuẹn, du, du. Ẹ ghe egbe ta. Wẹ a ye school mẹ ma sho, wẹ mẹ, uwẹ mẹ na. Ẹ ghe, uwẹ mẹ. Ẹ wẹ ma, ma. Ọ ma. Mẹ guan wẹ na guan. Ẹ yọ ọmwa, ẹ ra yọ ọmwa ru. Sisọ i ta ẹnẹ vberriọ. Eni ma wu wẹ a zẹ uyi nọ. Wẹ emwi ne I khare na. Eni ya ẹdẹ vbe emwi na ta. Emwi ne ọ wa sunu, sọ wẹ ne I na mu phone nẹ. Ne ọ ya receive, ne ọ ya tie ẹvbo otọ ni. Ke na kpẹ ghi lu phone, ẹ ghi lu emwi rhọkpa. Ẹ gu mwẹ, ẹ gu mwẹ dẹ o. U like, u wẹ fo vbe discotheque. U gha rrie discotheque, u ya gualọ ikpia. U gha rrie street ye, u ya gualọ ikpia. Ẹhẹn, u mu rre. Ọ, u ya gualọ ikpia nọ rre ogboni resort. Ẹ ghe, gu mwẹ sẹ wẹ na te love. Ẹ ghe, better. Ivbi evbare. Abe wẹ na ukpọmọ kpa ni wẹ ya yan vbe yan nana. Si a he. Wẹ si a he nọ a to ọghe evba. Eni viọ uwẹ mu. Ẹhẹn o. Wẹ si a he. Aro ne ovbi gbọn mose gbọ, wẹ irẹn ma khuẹ ne ẹdẹ na gbe sin. Si a he. Si a he nọ ye. Imẹ wa rre evbare ọdọ ni. Unu rri evbare. Rri evbare. Unu rri evbare. Ẹ, ẹ ye kue ya mu mẹ, ẹ mu mẹ spark. Ya spark ẹ khian ma. Egba na ye rre owa na. Ọ ma rhirhi ta. Nga jọ wẹ tuta wa lẹ na. Rhie rre ghẹ, I ma ho ne I wa forward vberriọ. A wa rhie emwi. Ivie. Wẹ rriọ na, sisi boyfriend wẹ, uwẹ gualọ. Wẹ sẹ kpọnmọ a ni mẹ. Ẹ ya gie ne a mu ma wẹ ba ni. Ẹ tete mu ma o. Tama wẹ. Ni ma rhie ọkpa nẹ. Ivie mwẹ bokhian. Iyo, ivie. Kọ. Iyo. Bokhian. Ulẹ ko tọn ẹvbo na. Ivie sẹ dian. Bokhian. Kọ, ivie. Kọ, iyo. Kọ. Iyo. Wa mu wẹ sẹ dian. Ẹmwẹ ivie nọ. Ẹmwẹ ivie ọ mu mwẹ a dee. Ẹ, wẹ wọ sunu. Ọ bu mwẹ a dee. Ọ ghi bu mwẹ a dee, vbe ọ ghi igho gie va Sandra, ọ rhie la owa. Vbe ọ ghi na, ọ viẹ ghẹghẹghẹ ni. Wa gbuẹ, do rhie evba wẹ irẹn he. Wa miẹn wẹ irẹn wọn, wa ghi gbuẹ ne ju ẹvbo wẹ irẹn ro, wẹ na vbe ọghọ ro, wa ghi. Wẹ yi mọ mi yi irẹn mi yẹn phone. Wa gu miẹn wẹ phone, ọ wẹ khọn kpẹ ni zẹ, wẹ je irẹn kpe irẹn i gu ẹgu. Ne ẹvbo kẹ nọ ma sunu. Ọ wẹ a o, iye irẹn ghi ku o, irẹn kpe irẹn gu ẹgu, ọ wẹ khọn kpẹ ni o. Iye vbene ya viẹ, ọ ma rhie evba, ọ ya vbe khian bu ya dee. Ẹmwẹ ivie, ọ tama ukpo, ẹ wan ẹkun. Ivie wa ye kue mu mwẹ zẹzẹzẹ. Ivie wa ye kue mu mwẹ zẹzẹzẹ. Ẹ vbe ni te o, ẹ ye ovbi iye mwẹ. Ẹ ni te o, ọ ye. Vbe iran te ẹmwẹ vbe Nigeria vbe odọ ni, iran complain, ovbi iye mwẹ complain vbe odọ ni. But iran wẹ otọ. Ọ zẹ kpokpo. Vbene a ke ivie yi, erriọ wa ye. Imẹ vbene a ke ivie yi, erriọ ivie, ah, ọ disappoint mwẹ. Ah, ivie disappoint mwẹ. Imẹ ne do marry governor vbe president. Ẹmwẹ ne ọ ye school ba. Ah, ọ disappoint mwẹ. Ivie disappoint mwẹ gbe, I ma ba expect at all. Kai! I ma expect emwi ne ọ do ru mwẹ ye, I ma expect. Ah, ah. Well, anyway, la gia ma mi vie fua, Sandra o, Tony. Atanukpo, Atatikolo. Eh? Tatikolo, ami ame ne Sandra wa wi mẹ. Ne Sandra wi mẹ, iye mwẹ, fi obọ ye. Iso, I ma miẹn, mẹ vbe ma ladian vbe, ọ vbe rhie obọ ku ọfọ wiẹ. Ya zẹ wa guan erha wẹ gbe wọn yi. Ya i guan erha wẹ gbe wọn yi o. I ke guan erha wẹ gbe wọn yi. E Sandra, ọ wa mu igho. Account mẹ, imẹ winna, e Sandra vbe boyfriend ẹ winna na. Iwinna ni winna, e Sandra. I gha rre egbe ẹkun, ẹkun mwẹ ghi vbe okhuo ne I ya wẹ cleaning morning till night. I ma miẹn igho, e Sandra i wa mu igho vbiẹ, wa rhie igho, wa rhie aka, wa rhie e card mwẹ, ẹ wa rhie nene igho, wa rhie gie Black Boy vbe Italy. E Sandra i wa mu nene igho, ọ vbe ye igho ni dukun ye egbe ẹdamwẹ o. Ọ ya de emwi ose ni ẹdamwẹ. E Black Boy ne ọ ma vbe ne I ya winna, vbene ọ ma sẹ ma ya rre, e Sandra mu igho gie. E Sandra i wa kpọ wa mu gie Black Boy. Ọvbokhan okpia ne ọ wa tota ghẹ. Maybe ọnii iran wẹ because ọnii mu nẹ ẹko ni ikhuo khian. Ọ vbe mu ne iran nọ post iran rre Germany. Emwa to Osanobua. Ọ mu gbẹn so, de MoneyGram mu iran la o. De Western Union mu iran la, ẹko na post iran, ẹko na post iran. Ọ vbe post iran. Maybe ọ mu ne Sandra nọ post Sandra gu mwẹ vbe France. E Sandra i wa kpa, ọ mu igho mwẹ, ọ mu gie. I wa de vbe ọ kevbe la rre Italy na. I wa vbe wa lovbiẹ ye uwa ga. Ọ lovbiẹ ye uwa ga rre wẹ ọkpa rrọọ. Ọ ban wan, ọ rre video call, ọ gbe love. Imẹ ghi la wa ghi va wẹ, mami, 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 ẹghẹ ya mọ mi la wa. Mẹ ghi ghe ebe Western Union 700. Mẹ na wa ma ọdẹ government wẹ iran seize mwẹ igho vbe account. Mẹ ma wẹ ọmọ ni mẹ wa biẹ ọ wa rre igho mwẹ, ọ wẹ ya kpọnmwẹ kia. Wa ye igho mwẹ seize obọ ne kia. Ẹghẹ ne iran va mu wẹ ne ọ gba kan ne iran rre ne ọ gba nene 700 euro. Igho ne wẹ ya wẹ vbe Africa. Emwa ta. Ya rre gie iran vbe owa. Ha, but ọ ya wa viẹ. Sandra wa rrie, na wa rrie gie okpia. Ọma o. E Sandra ya kpa since 2 weeks na, imẹ ne Sandra. Ọ ka vbe kpa 3 days, 2 days. Ọ vbe tie mwẹ, ọ vbe ya die owa. E Sandra wa ya kpa na. Ẹ tọ ghi post ovbi iran rre Germany nẹ o. Mẹ ke ne ọ ghi post iran rrie, mẹ ke ne ovbi mwẹ ghi ye vbọ. Ovbi mwẹ ma tie. Ọmọ, that means egbe ma ghi ọ ghi mẹ kere ra ye. I ghi rhia mẹ, egbe ma ghi mẹ ghi ye. Ọ wa gu mwẹ rhie ma tie a wan mẹ. Erha wa die wẹ ya hia, erha la wẹ ya. Ovbi iran vbe ọ ghi nọ mẹ re, ne iran gie mwẹ rhọkpa vbe ovbi iran. Mẹ wẹ. Wow. That means ọ gu mwẹ ni viẹ ye ma. Iran na gbe iran every day, iran. A mu ẹbọ gbe mwẹ. Ọ ghi viẹ ye ma sẹ na. Ibiẹka na, a ẹko vbe ne iran. A wa ẹko te mwẹ because ẹvbo ba ye na. Ne iran do mu emwi ma bu ne ima ne iran. Ne a vbe do mu ima mu vbe ẹgbọ mẹ. A wa ẹko ẹvbo wa lo. Ẹgbọ mẹ. A mu ẹre ye erhunmwu. A wa mu emwi iran ye erhunmwu. Kakabọ. Ẹmwẹ Osanobua ẹtin ru. Ẹgbọ mẹ, a vbe do mu ima mu vbe ẹgbọ mẹ. Udaghe. Ah, Sandra disappoint mwẹ gbe ovbi iye mwẹ. Wẹ a tọ vbe uwẹ ni, iye tọ vbe uwẹ ni, uwẹ ni. Ah, I ma ba expect ẹ ye. Wẹ a tọ vbe ivie owo na, ivie owo na, ne Sandra nọ vbe imẹ, imẹ na. Nọ ne Sandra vbe sẹ ye rre vbe owa, I ghi wa mẹ rhie ikpo ye otọ ne Sandra. Ne Sandra ya kpa wa ne since 2 weeks na, mẹ mẹ ne Sandra. Ya te na ni ẹ yo, ya te vbe phone ẹ mu, ya ẹ egbe ọkọ mwẹ ne na vbe wẹ rẹ wa rre. Ekpo ne wa kọsẹ ne rẹ wa zẹ vbe imẹ na, wa look for my daughter. Ọ la wa, where is my daughter? Ọ de wa look for my daughter. Nọkpa vbe dọlọ wẹ egbera, egbera vbe ọ ye, egbe iye vbe ọ ye. Ye gha gbọnọ kpẹrẹ ma tobọ mu fi ẹre dẹ. Rhunmwuda Sandra ghi tie ẹbọ nẹ vbe owa. Hello. I love you. I love you too. We love you. Wẹ sẹ, wẹ mẹ wẹ. Ọmọ na, bye bye. Simi, wẹ sẹ. Te uwẹ ne I ghẹ vbe rẹn boyfriend mwẹ. Ṣé egbe ọkhọ wẹ nẹ nian? Egbe ọkhọ mwẹ. Ẹmwẹ wẹ sotọ. Ẹmwẹ wa sotọ. Because wa la vbe ọkpa, do wẹ ya wẹ Facebook ma. Ẹyin ẹghẹ ọsẹ mwẹ na, ẹ ya ẹdẹ ma ye ye. Ewe wa do na with you wẹ ma, wa mi wẹ phone. Ọni yo gbọlẹ bu wa, wa ye mita mita, wa okpu, wa, ah. Imẹ ye na ni ye kere bi la wẹ bu, eh. Wọn nukpo ni gbe wẹ bu na, eh. Okay. Mọ kpa, ipe igho wa. Ipe ighe vbe Ọ pay gbese. Ya wẹ to mẹ nọ, ya do yi mẹ nọ, emwi ya fẹfẹfẹ, family ya fẹfẹ mẹ nọ. Ma wẹ ne iye owa mu la ẹvbo ebo, iye owa khu ye owa. Ẹko ne kpa ye owa rre. Ẹ ye ko ne do ladian vbe do tua mwẹ. Wa na khu life ni iye mu de ebo do ru na yi. Iye owa lo wẹ na lo ta khuẹ. Iye owa khu ye owa, ne kpa ye owa rre. Mẹ sha o, mẹ so sha, ẹ wa mi tan gbe sha, ẹ titi ẹbọ nuẹn o, I wa te khọe ma wẹ tẹn. My sister, wẹ ni ye o. You need to wise up, eh? Ọ sẹ unu lele mwẹ, ne ọ lele mwẹ, imẹ na fian wẹ aro. 'Cause u ma wise at all. Mẹ lagba vbe ọse khian tẹ mwẹ, because imẹ ni na lele wẹ vbe ẹdẹ na. So, I na do bẹghe emwi hia. Bẹghe ne imẹ, kene imẹ ya suẹn lele uwẹ na. I na do change. Yeah, sure, we change. I na do change. Wẹ worry, ne imẹ khian ya ladian. Ya mi mi. Hehe, imẹ i ha. Ọ je te, I ghi ru uhunmwu agbọn, imẹ i ha, my sister. Hell, telephone mẹ change na, ẹni mẹ na ka ro, ya kpo, kpo, na ije na. Change. Àwọn ṣe ọ̀sán pọ̀ lánàá fiẹn o, because ẹ̀yin ẹgbẹ́ náà wọ̀, ẹ̀ náà kòkò wà rí bá mọ̀ sẹ́, wà á fiẹn o. Ẹ change nẹ. Ìgbé àbọ̀ ẹ̀ wà ẹ̀. Love ẹ, so love no ẹ. Carry nẹ. Love in the hell. Ọni mummy ni ghẹ, you understand na, ni ghẹ vbe hang around, ẹ vbe rhie emwi. Fiẹn o, u te ma, u te guan sẹ, u too ma wise. Mẹ lẹ Ọni mummy ni ghẹ vbe chu, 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 you understand na? So, how far? Irọ ghẹ, tọ wẹ na. Ọpẹ, okhuo ni nẹ gbagba ti ru na unu tie ijuẹ na, ọpẹ ro wa, 'cause i dede ti wẹ mwẹ. Ata wo da mu yọ mọ ria. Dọkun nọ ri, nọ mu ẹmwẹ lele rẹ otọ. Iye mẹ je vbe yọ ni na. Ijuẹ je vbe rre, wẹ na, wẹ na miẹn wẹ. Rhunmwuda uwẹ, ebo ni mu khian, I mu fua. Lahọ wo, sika khama wẹ ghi kue. Ọ ma do ya wẹ, do ya wẹ khian. Ẹmwẹ ni khian o, ẹ ma wẹ ye na, uwa na. Owẹ ma na hin na. Ye mẹ. Ovbi aro na mẹ. Vbe ne ọ rre owa, emwi nọ. U ma bẹ irri emwi uwẹ. Iya, irri emwi, irri emwi, irri emwi, irri emwi kpọkua. Mu ẹn di peperepe, ẹn di. La mu ẹn di fua, mu ẹn di peperepe. La owo, ikue. E topic yan ye ẹvbo na, u na lele mwẹ, u gha lele mwẹ. Erha emwi ye mẹ bọ ẹn. Abu ma rẹn, ma rẹn erha emwi ye mẹ bọ. Ighe rre uwẹ vbe iye uwẹ wẹ ya vbe ẹvbo ebo. Na te gba uwẹ wẹ, erha vbe iye iran wọ ghi iran nẹ, iran mu ẹn rre. A ye isu wẹ, vbene ọ gba uwẹ. Ẹ nọ rhie akha ne ọ dọlọ yi, dọlọ yi. Boyfriend. Boyfriend wọ yi. Ọrẹ Nigeria. Ẹ wẹ gbe te emwi ni na gbe, de Nigeria na ye. Gie emwa ni rre Africa gbinna gbinna Africa, emwa ni rre emwa na vbe gbinna ọghe emwa. Wẹ ne uwẹ wa ta ni, iyuẹ, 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 iyuẹ. U ma ovbi ẹghẹ kherhe iyuẹ a rhie nuẹn sẹ owa ne ọ ma rhie ọdọ rre ọ khuẹ fua. Ẹ i ye mwẹ ghi mwẹ boyfriend. Ọ mwẹ boyfriend. Kakabọ, ọ. Ọni ha mu ogho khian vbe Africa vbe odọ wa mu. Iwinna rẹ wẹ ghi ye na, ọni ghi love you. Ẹwẹ. A o wo, I love you. Ọ ye vbe, u ma kakabọ ye kpẹ. Emwi ne ọ rhie nuẹn yọ ma he fail. Ọ sa lọkua ghe ọmọ ye ọkpa ni a sa nu ivie. I na sa nu ẹmwẹ ọghọ. Ye ikpẹ. Uyi ọmwa ne ọ ye crusade, ọmwẹmwẹ ne ọ ye crusade, wa die owa wẹ gban nọ. Lahọ wo, ọ e sa wọn wa ta ẹban, I ma need ẹre, eh? Wa keep ẹ, I ma need ẹre. Wẹ te emwi ọkpa ma, wa gha gu mwẹ guan, ẹ i giẹ. Rhunmwuda ne u ya giẹ na, vbene uwa ya giẹ na, ọ gha wa khọn mwẹ ni ghe wa. Iya, uwẹ a ru imẹ a? Uwẹ mwẹ sha. Ẹ wa ta, u te like mwẹ kẹrẹ, ẹ kakabọ. I ma hate wẹ. Ẹhẹn. But I khian sẹtin friend wẹ, mẹ boyfriend. Erhan mwẹ ọvun iran mwẹ la ọ. U ma miẹn likeness kherhe ni. Gie wa ko rhie evba ni rhie leakage rre. Give me a little break life. Ne uwa ghẹ, mẹ a si eyi ba wẹ. Iye mwẹ rre odukhunmwu, ima nọ do vba wẹ. Lahọ wo so dọ ni ya. Wẹ ma i ladian ẹ. I ma i ladian ẹ, fine. Ma i gbe iyẹn mwẹ nọ sha. I họn nẹ, ọ mwẹ vọn nẹ. Ọ sẹ na wa khama ẹghẹ ma want. Lahọ wo, la sẹ mẹ a ye mwẹ boyfriend. Ivi, ivi, ivi. La sẹ mẹ a ye mwẹ boyfriend, lahọ wo. Ah, I khian la owa. Ivi. I hu wẹ ya la owa beg. Ija, uwẹ vbe lele imẹ, uwẹ werriegbe. Ija. Ọ wa khuẹ nene gate ne kherhe na ya wẹ ne isan ya vbe yọ. Wẹ viẹ gha wẹ ye na. Lahọ wo. Ye kọ ni do bu wẹ mu ẹkpo la. Ah, la, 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 I ma need the call. La khian. Ya o, ya khian. Okay, wa mudia. Ya o, ọ bu wẹ na emwi danmwẹ ghi nọ, ẹ ghi love you nọ, Africa gbe wẹ. E ọrriọ mwẹ nọ, ewẹ muẹn. So, I ma ya ya sẹtin friend anybody. Ẹ worry, ẹ worry, owẹ ni, owẹ, ya rhie ẹghẹ ne u ya wẹ. Ọ ma, bye bye. Ivie, emwi ne I wẹ a sa unu ẹmwẹ ni, ivie mianmian. La mu ghodọ, I ma need ẹre. I ma need ẹn di pepe, ẹ na ke miẹn di peperepe. Vbene u gbe sẹ vbe ẹvbo na, I ma gualọ la o. Udu wẹ bo mẹ ya mu, ya mu fua. I da mi, my boyfriend, you cut my phone. Ẹwẹ. E boyfriend, ọni họ, ọ ma, ọ ha mu ogho khian vbe Africa vbe odọ. Wẹ ha wa. Orhiọn mwẹ nọ, ẹwẹ, ọni ọ jẹ vbe ẹvbo na. Iwinna rẹ wẹ ghi ye na. Ọni wa ijo, ọni wa ye mẹ o. Ẹwẹ a na biẹlẹ fi ọmọ. A ma vbe uwẹ nọ. Gha do ọni khian biẹ na. Ne uwẹ viọ khian na mẹ ghẹ miẹn obọ ya dada. Ẹ do a ye mẹ na. La o, ko ria ọ ye ko nẹ, ọghọ wa nọ. Amen. Ya ọ ye ko nẹ. Iran mu ẹn nẹ da ye. E breaking na entry yẹn ghi ye na. Wẹ kpa nọ kpa nẹ. Ivie ya o kan ẹn. Ọmọ, ọ ni bẹbẹ. Avivivi. Avi. Ah, sister, te mẹ ye ọkpa hia te do mu ma wẹ. Nọ ma yo, nọ ma nọ. Nọ ma nọ, na wo wo, I vbe sikẹ mwẹ sẹ. Sister, nọ ma nọ, ghe gbe wọ mẹ, wẹ wi ma ha, ọ gba sẹ ye owa. So, ke do a dẹ, ọ mẹ ne emwi hia i wa iye. Ya ji winna, I miẹn igho, I wa winna, I miẹn nene igho vbe obọ. Ne imẹ ya gbe foundation mẹ ke do a dẹ, mẹ sẹtin winna vbe almost 1 year na, mẹ sẹtin winna. Ne iji mẹ ya khama mwẹ wẹ ne I do wẹ e filling, ghe filling ghi vbe nọ na. Mẹ ma miẹn igho rhie gie iran, mẹ wẹ ne imẹ khẹ ya I rhie evbare. Ya gha rhie mi nọ, ọ ye ne ọ ma zọlọ mwẹ igho vbe obọ. Iye mwẹ wẹ do wẹ filling, do wẹ filling, wẹ I mwẹ igho, I mwẹ igho, but I wa winna. Mẹ ke mẹ zẹ nene igho yo. Ẹ na wẹ I vbe do khama wẹ ghẹ, ne I ghi vbe je egbe wọ mwẹ. I mẹ ne iran ru because imẹ te zẹ vbene I khian ya kpa vbe nene owa. Ẹ na wẹ I vbe do khama wẹ ghẹ egbe wọ mwẹ. Emwi ne imẹ vbe miẹn vbọ, u ma vbe tie iran vbe owa. Sister, a tie owa ha na. Ọghe owa ni ọ wa khọsẹ. Wẹ a tie owa ba na rhie rre, rhie rre, rhie rre. U tie owa vbene u tie owa, wẹ igho vbe nene igho na vbe miẹn na. Ọ sẹ ima na dẹ tie owa, sister. But wẹ ye je church uwa ni wa? Sister, ye jo, I wa ye jo. I vbe jo, I te vbe le erhunmwu, but still yet. Eh? Eno khan isunu na de wa tie pastor wẹ. Ma khama pastor. Vbe nẹ ru yọ, because wa vbe dobọ vbe tie nene owa ban. Ọbo kevbe iran kevbe jọna jọna, mostly, especially ọbo na. Emwi ne ọ ma dẹghe, ọ wẹ irẹn dẹghe, ne iran rhie igho rre. And wẹ uwẹ miẹn nene igho. For where? Dekherhe nọ, mẹ ghẹ te advice wẹ ne u gbe pastor wẹ, ne u tama rẹn, ne u vbe gu ẹre guan, de emwi vbe rrọọ ne ọ vbe gu wẹ vbe mu fasting and prayer, wa vbe koko pray. Ọ ma, ya vbe tama rẹn, ya tama ni ọkpa ma i vbe ru na, ya vbe tama rẹn. Try ne u tie ma. Okay, sister, wẹ sẹ. Ọ, ẹ vbe wẹ, u ya, u ye vbe a na erhu kevbe vbiẹ. Eyo, sister, wẹ sẹ. U vbe na erhu. Eh? Sakpọ nọ. Iyo, we be can do. Ọ ma na, wa ẹko ma. Okay, sister, bye bye. Ẹwẹn wẹ vbe talọ ma ma gbe, na talọ ma iran vbe jobọ ne iran ye. Egbe wọ mwẹ, sister. Wa kpa vba ni ro gie iran khian gie ma. Kọ, Osanobua wẹ mọ. Okay, sister, wẹ sẹ. Kọ, u vbe tama rẹn, u ya vbe tie wẹ mọ. Okay, sister. Kọ, ma wa ẹko. Eh, bye bye. Okay. Ivie baby. Wẹ wa de wan, wan, wan. Ẹ ni kherhe. Kọ. Yo. Dia vbe vbọ kpe mẹ miẹn egbe sẹ, mẹ mẹ. Wa de busy, wẹ wẹ bo na je na, na wẹ gbe obọ, a ti wẹ emwi rhọkpa. Ọni vbe sẹ dia, ma vbe jọ vbe sẹ dia, ọ do tuẹ wẹ. Yo, wẹ i wa shẹ ni. Mẹ wẹ mo sẹ, to wẹ na i wa like ẹ. Wẹ sẹ, I da wẹ ya wẹ na. I wa, I mu ẹ rrie Africa next week. Mata. Ẹhẹn, rrie Africa o. Ẹhẹn. Ọ kue ne I lele wẹ. Wẹ ne ọ da rre, u rrie Africa. Wa ya ru. Lọsẹ wẹ, u rrie Africa. Iya, ọsẹ wẹ u rrie Africa, ne imẹ ma nọ. U rrie Africa. Wẹ ne ọ da rre, u rrie Africa. Ivie. Egbe wẹ te tọn, egbe te de okay. Wẹ yu wẹ? U rrie Africa. Okay. Wa ta wẹ, wa ta wẹ, wa ta wẹ nọ na, wẹ kue ne wẹ ta na. Du ma vbe fian o, u ma vbe fian o, ghẹ kan na rre Africa ọre. Avbe uwa kan na South Africa, shop jọ ọre, junction wan na rre nọ. Ọ na ye wẹ khian te 10 minutes use evba nẹ. Iran wa mu kpa usẹ, ọ fu iye ma vbe nu jo. U rrie Africa. Ọ ya wa Africa. Wẹ ne wa rre ma de gbe wan ye. U wa rrie Africa. U mwẹ ebe, u mwẹ, u winna, u hẹ na mi wẹ ya de ti ka na wẹ, u short, gu mwẹ ebe nia, wẹ hian rrie Nigeria ẹ. Ebe o. Wẹ mwẹ ebe, eda. Ọ mwẹ ebe, wa ma gba wa ye u mwẹ ebe. Unu ya ta ebe san la, o la ta. I mwẹ ebe. Wẹ ya mwẹ ebe, wẹ ya mwẹ ebe. Ẹ ne ebe ne gu mwẹ ghe. A rhie rre. Wẹ sẹ na postcard nu ya wu do 5, 10 euro vbe bank ni do rre ya obọ. Wẹ sẹ, wẹ ta wẹ mwẹ ebe na. Wẹ ya wẹ ebe na. Wẹ sẹ ti wa rọ obọ, u mwẹ ebe. A rhie rre ne u gu mwẹ ghe. Wẹ ni da rre, ọ ni ma fian o na, wa ye la postcard ya wẹ document. Wẹ ghe ni, wẹ. Ẹbẹ mwẹ na hẹ na. Passport wa na họn. Wẹ ya miẹn ọẹn. Erha mwẹ vbe ye mwẹ owẹ mẹ. Ẹ tọ ma, erha mwẹ ye mu rre. Ee, iye mwẹ o. Iye passport. Ovbi iye mwẹ, ebe na wẹ wa da ẹre na, ọ, very hard, a ke miẹn ebe lọlọghọ, ẹ. Ọ wẹ wa ma o. Ọ bẹghe mọ ne erha vbe iye mu rre. Wa mwẹ passport nẹ. Wa ye kue ne I ye lele wẹ. A kue ize ne na kue, wa mwẹ nene igho ne ya kue na. Wẹ na nẹ dọkun lele uwẹ, yẹn wia nọ, bi mẹ wia nọ. Ọna nọ mu wọn o. Ọ sẹ ne u ma fian o. U ya gbẹn dede lele wẹ bo ru, dọsẹ bo gbe ru e, ọ mẹ document. U ya nọ ẹ. Igho go ru de ticket. Igho wa gue mwẹ. Igho go ru igho na, ni gha de ticket wẹ. Eto lọ de ya de ticket. Ẹhẹn, avbe ekpẹrẹ na, egbe ghe na, wa miẹn dẹ 1000 or 1000 something. U rhie igho ni ya dẹ guẹ, ẹnu wa nọ dọ rhie wẹ, vbe u na nọ nọ dọ rhie wẹ. De sọbọ na wẹ rere ebe ni ekpe ẹvbo ebo, abi ni egbe unu ni mẹ egbe ẹvbo ebo. So, ne uwa kọn rẹn, wa si Lagos nẹ. Ne una vbe zẹ vbe wan, wa vbe tie mwẹ, u se Nigeria nẹ o. Ya vbe tie ọmwa ne ọ ye do pick wẹ vbe Lagos wa. So, ẹ nọ, digho gu rhie mwẹ ne I ya dẹ, because ne I travel vbe ẹghẹ ne I hia kpẹgbe, so, u rhie gue a dẹ otọ na. A de ticket, u ma miẹn ọmwa ne ọ rrie airport, u ma rrie ijuẹn. U tama mwẹ, I call ọmwa vbe ne airport vbe Lagos, ọ do pick wẹ, ọ rrie wa rrie owa, because iran wẹ ne uwa vbe zua vbe ẹvbo ebo na, ẹ titi obọ nuẹn o. Iran wẹ ne uwa vbe owa vbe ẹvbo ebo, uwa owa, uwa ye muẹ muẹ muẹ. U gba na 419, igho kherhe ne ọ vbe gu ẹre kpo, 419, ọ vbe miẹn wẹ re. Ẹ worry, igho rre, ne I ya de ticket gue. Ọni lọghe mẹ na wa ru, ẹnu a nẹ, egẹ na dọ, dọ, Ọna nọ, nọ de vbe nọ rre na nọ mwẹ. Ija, ima, I mẹ tama wẹ, ne iran nọ wẹ, du gia kue. Ẹ, but ẹ te vbe dọ na nọ di ya. Ọma, ma se osẹ, osẹ, mu ne rẹ na, osẹ, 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 osẹ. Osẹ, osẹ. Ije passport. Ọga nọ o. Iye ivbi okọyọ. Sa. Owẹ wẹ. Ọmọ wa emwa. Iwo wa na ẹru wa. Ẹru wa. Ẹru. How come 2,500 euro na your account ere? What ya dey? What you go ya? 2,500 euro. Hey, they go and do there. Ẹ, what are they now? Iye mwẹ. Dọmọ koko jẹra yẹ nọ khian ni gogie. Abẹnẹ ni boyfriend nọ rre Nigeria nọ khian mu ni gogie. Mẹ ma rẹn, egbe ya wọ mẹ. Ha! De ma rẹn. I ma rẹn na. Ivie. Ah! Wọ́n sọ de gbóná fẹ́ wọ̀ wẹ́. Ẹnu gbọ́ wẹ́. Ẹ ta vberriọ, te, Iya, ẹgbẹ́ yẹn yẹn na lu. Ẹ ta vberriọ. Ọmọ ni ya. Ọmọ a ma wọ gẹrẹ. Ẹ nọ. Ọmọ na a ma wọ ghi iṣẹ. Ori, ori ọla nọ. Ah, Ivie gbe wọn o. Ah! Egbe ya wọ mẹ, ọmọ da gia biẹ, ẹ gia gbua. Ah! Ivie. Ha! Na wa o. Wẹ? Ivie. Uwa tie mwẹ, urgent call, wẹ ne wa de bam, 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 na evba le ise otọ. Appointment je no we are this, mẹ rrie evba, evba kevbe, kevbe kun tore. Eh? Ebe wọ mẹ. Wọ sunu. Wẹ gui, wẹ gui, wẹ gui. Wow. I need to work, but concerning my discourse, you know. Ẹ mẹ ti work. Dọghe nọ hin wo. Ọghe Africa, ticket. Ne wa mwẹ ẹgbẹe ne mẹ hia di ticket a rrie Africa. Ene ko wa, ene wa ta ogie nọ dẹ, ne wa take it serious. Egbe wa wọ ọmọ vbe ye mwẹ. Do ogie wẹ gha ye, mẹ wa take it serious ivbi ana. Ne wa take it serious, ọma nia, you're a big girl, when I be get it, any you do, ni you ni for me, you know. Igho rre ya te gbe ba fo. Igho rre bank, ma ladian ban wa ya withdraw rre bank. Mẹ withdraw, wa gha vbe ti mẹ, no ya bi, ya no ma fian o. Ah, ah, ọma, a ko ya de gue, wọn. Nene Nigeria, wẹ ya vbe Nigeria, wẹ ka dide. Ya mi boyfriend ni. Wẹ boyfriend wa na, wa no vi, wọn se ma khin, ma na, na te ma ta. Boyfriend wẹ, wa rhie emwi ne egbe, 'cause na ni wẹ, ẹghẹ ya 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 mi boyfriend, boyfriend, boyfriend. Boyfriend kpokua vbe, wẹ bo na. Mami, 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 oni, boyfriend kpokua vbe ya. E a wẹ ẹmwẹ ọmwa kha na. True love. When na true, true love. Mi boyfriend. Ẹhẹn. Iran de wa rre Nigeria, wa de ticket wa kpa, wa rre Nigeria, do boyfriend, do kpia. Ikpia vuọn emwa na. La, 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 la. Ude boyfriend mwẹ guri. Ọma, my boyfriend wa de ticket, ọma, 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 ọ lẹ ti gbọvo, igbọvo, wẹ kan, boyfriend mẹ rre emwa. Igbọvo, ọma, khuẹ. Igho ne ya dẹ guẹ, lọghọ, first igho guẹ nẹ, ẹnẹ document egbe, emwi ya fẹ guẹ, emwi ya mudia nẹ nian. Una vbe wẹ a gbe vbe Nigeria. Ya mi say 3 months. Wẹ vbe wa mudia khọ ya te 3 months. Awa. Ọ ne erha mwẹ gbe mwẹ wa, ọ na fian mwẹ o. 3 weeks ya gbe o. Wa dia vbọ yo, which way, ọ wa mu hotel? Hẹ, mẹ mwẹ o. Ijo o. Ijo, ijo ẹ? Ijo o. Ẹ wa ri, ọ wa kpọlọ. Uwa do home to tap. Ọmọ na wa 3 weeks ni mẹ, problem uwa de home. Ẹ o, wẹ sọ sẹ mwẹ. Ẹ yọ sẹ ba, wa do ta ke mẹ na ya gu vbe Nigeria. Listen. Ọmọ, a khuẹ, ya de ne ticket gbe wa khuẹ. Problem ẹ ro. Ya de ne ticket gbe. Problem ẹ ro, la. Ọsẹ mwẹ, la wa khian wa kpa bọkpa na. Ighẹ ya rhie nene igho, ya wa lele uwa, ima ọnii dẹ egbe a die owa na, la ọ, ya lele uwẹ, la ọ. Ọ ma problem rẹ, boyfriend mwẹ rre owa, boyfriend mwẹ travel. Because ogun mẹ ne ọ khan vbe save sẹ, because iju wẹ na, ọ ma gin khan gin iran die ogun mẹ do gualọ wẹ vbe owa. Vbọ do wẹ vba? Iran wẹ mẹ, iran, ọtẹtẹ wẹ ya rrie owa. Ọsẹ. Ọsẹ, kene gbe ma wẹ, iju wẹ do ni emwi rhọkpa, wẹ ne u wise up, my sister. Ọ ma gbe ma wẹ, ọsẹ. Iju wẹ do gba ti nọ te, mẹ mi a wa de ọre gẹ, erha uwẹ vbe hia te, because egbe okhuo ne erha mwẹ la wa. Mẹ wa. Ọsẹ, ọmọ, ayọ rọ wa na vbe wọ, na vbe wọ, because ọkpa dẹ, a miss wẹ, a miss wẹ sha, a miss wa, gba hẹ do kẹ. A miss wẹ. Gba miss wẹ. Ma, ya rere, wẹ ni de 3 months ya gbe, mi a rere na, bọbọ bọ mẹ rere. Ẹ ya mọ kore. Ah, ya mọ kore, boyfriend. Ọmọ da nọ ria. Mẹ wa je na rẹn, emwi ughẹ wa sunu. Ọ vbe sunu, a ta unu yan. Emwi ughẹ sunu. Ne imẹ wa je na, ọse mwẹ ni ghẹ iran wu iran tie ẹzẹ, ọ da rre ni, da rre ni. Okay, mi wẹ dọkpa de gha de vbe South Africa. Ẹhẹn, ne ọ wa vbe wan nọkhua ni. Ọ vbe lele Africa, my sister. Ọ ya wa Africa yi. Imẹ ne hia wa Africa, wẹ yẹn lele Africa. Mẹ surprise. I da ghẹ ogiẹ nọ. I ghe ma ọ si ma sẹ uwa ghẹ. Ọ rhie ma rrie bank na, wẹ do 2500. Jesu, wẹ miss call. Egbe wẹ mi, my sister, ẹni mẹ ta, ta ne kherhe na. Ije. Egbe wẹ mi, my sister. Ah, vbene ikpẹ wa kpọsẹ vbe ẹvbo na, ọ wẹ iran mu okpẹ rre Africa. Egbe wẹ mi. Iran ma ghi kpẹ rre Nigeria, igbe sọsẹ ni rre dia. Uwẹ na ghi je iran vbe Africa, iran vbe shop na, iran na hiẹn emwi na. Ẹhẹn, wa. How? Iwa dibọ. E government ọ ghi ma na ye emwi ẹghọ. Ọ ye gualọ igho bẹghe, ije gha Africa shop yi. I da rre wẹ irẹn rre Africa. Mẹ ne gbunu kpọnọ khian vbe mẹ. Ẹ wọ mẹ, a ma ni gbe 10 years nẹ emwa na. Iran ma si owian rrie owa. Iran da wa rre, I da rre, ọ da ma ta o, oluwa miẹn ni. Ọ da wa rre, ọ miẹn rrie owa. Igho ra vbe je wa vbe je ni ya. Igho ra vbe je ọ wa rre, iran na wa rrie ebe. Zẹ vbe mu ọkpa nian wa, mu ọkpa nian wa rre. Iran wa rrie ebe na wa rrie nẹ. Wọn ni wọn sẹ yẹn tota vbe je. Passport no miẹn ni. Ija, I ta mẹ, ta mẹ wa, enu na sẹ mwẹ ẹrriọ. Ọma. Dọdọ wẹ nene okpia, dọdọ yẹn money, ọ gha dọ bo nẹ. Mẹ. Ẹgẹ. Ọ wa sunu ọghe nene okpia, ọ gha sunu, ọ gha sunu, ọ gha sunu. Egbe, ẹgẹ egbe ọkhọ mwa, wa rre kọnọ distance, ọ sunu ẹre nẹ. Iran make call, baba na, iran rre video call, iran make call. Egbe vbe wẹ mẹ sister. Egui. Ijo mẹ, na ta wẹ, na ta wẹ tu gbọvo. Wa, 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 guan, ọmọ na. Ọ ticket na, wa, wa, ko le le khian. Ẹ ma ẹ mi sẹ o. Wa, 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 ye wẹ ne. Ọkpa na, erhu ni na, Osanobua, Osanobua na wa wu wa. Ọ vbe wa wọ mwẹ o. Ne erhu ni na vbe je mwẹ. Ko yọ. A rrie na, wa i rrie wa na. Ya mẹ ra ni je mwẹ Africa. Ah, pẹ, pẹ, wa ya mu kodo ni rre na. Ah. Ani wa ghi wu na, wa. Mẹ zuọ na, sọpọ ni wẹ mẹ na. Ivbi ekpia vbe emwa na, mo friend vbe emwa na. Ah, vbe a rre kpa na nọ Africa, vbe ya wu je. Sorry. Come. Yeah, teta, o tell to them, o da do wa ko so ye ne. Ya go go, ina go ma ye, ni wa lo ne no ta na. Ifi o. Ọkpa ni mu o, ni vbe ya ghe vbe emwi fẹfẹfẹ ne ọ vbe sunu na. Because ẹdẹ wẹ a gha miẹn emwa ta, a ta. Ọ de vbe ọse mẹ, I khian miẹn emwi dan ru emwi dan ne a deba wẹ. Ẹdẹrriọ owu rre Nigeria, I na gha rọrọ ogie oye. U tie mwẹ, u wẹ ne I la rre. I bu uwẹ a die vbe ọ sunu nene igho, ọ gbe wẹ nẹ. Ogie nọ, ogie nọ, ogie nọ, ọ ye mwẹ la bank. Withdraw 2500 euro, withdraw ẹre. Ivie o, wẹ emwi ne ẹvbo ebo na ye nian. Igho rre ẹvbo ebo, irẹn wẹ te iyuẹ ne irẹn ghe egbe balọ ọ vbe siẹ. Igho rre ẹvbo ebo Ivie, ẹvbo ne u rhie a tọn iyuẹ ni. Uwa withdraw igho, u rrie Nigeria, igho rre rre, rhunmwuda okpia. Vbene okpia na wa vuọn ẹvbo ebo na ya fẹfẹfẹ, e camp iran da mu gbe Kilimanjaro na na, ikpia ọkpa okua, ọkpa rre bọ seven odọ, ikpia ya kpe okua. Uwẹ ha o, sẹ ekpe ne ọ rre Nigeria, ẹ ma na. Wa dukpọn, wa yo, wa rrie, wa pay house rent, wa pay light bill, iyuẹ, uhunmwu iyuẹ ya je. Mẹ vbe do ho ẹ, ena ya ma kọsọ khu mẹ vbe khin, mẹ a vbe biẹ vbe akhuẹ, mẹ a vbe biẹ, mẹ ya kọnọ ye mẹ wẹ a ru mẹ egbe vbe nian, rhunmwuda iwinna na ẹvbo ebo, ọ ma easy. Ẹ na wẹ ne I tie wẹ, ne I vbe advice wẹ, zẹ vbe ọse, de emwi rrọọ ne ọ rre ototọ vbe ẹvbo ebo ẹre ne ọ rre Nigeria vbe odọ. Ne u tie mwẹ, zẹ vbe ọse ma gba khin, ye gbe ọtẹn wẹ mẹ ghi khin na, ma ghi ọse, kọ mẹ ya la ẹvbo ebo, ẹ ma ke a ọse, ghe nian, u ma gbe, u ma ye ẹvbo ebo, u ja rre igho, igho rre rẹn, gu rrie Nigeria, rhunmwuda okpia, u ma de zẹ egbe ne 2 years, 3 years vbe gba, u wẹ a u kue, wa i gha vbiẹ emwi ebo ẹre ni, ẹ vbe usula dan vbe imina. vbe Iyore. So, ena ni tie wẹ, de emwi rre ototọ, tama mwẹ zẹ vbe ọse, ọmwa rhọkpa, ọmwa rhọkpa i rre emwa gbe, irẹn ke irẹn ya vbiẹ nẹ, ena wẹ ni tie wẹ ni nọ wẹ. Ọni wẹ wa tie mwẹ ba? I tie wẹ ba, ọse ma khin nian. Ọse mwẹ, I ma te ru ni khama ọmwa rhọkpa because ọ nọ rre ẹdagbọn mwẹ, ẹ i wa nọ. Ọ ma dee, ẹdẹmu nẹ, ọ ma ru ne ọ gu mẹ tu na. Ha, I ma ru ne ọ ma do ẹmwẹ ne I khian tama ruẹ na because secret nọ, I ma ru ne ọ ma do, I ma te ru ni tama ọmwa rhọkpa. Na ọse mwẹ nọ, ọse ne I khian na tama ruẹ. So, ọse mwẹ, ẹghẹ ne ọ kpẹe.